Pathen um e ti isun uva. Achesa phat le nikho sanga, tahsa lama, lhagao lama, hatjo behseh dingin, insung mite ho Pakai min in kavailhah nom in ahi. Ipi hijongle tuni nikhon kin tampi seipong katin, Tuikhum Nom hung mite in, kangailut nau le kahongtho nau, ka-it nau vetsahna in pon khat hin pum in katin, hiche chu keiho phat hichan sung hitante, kakipah e. Masang kan bol. Program masangin, Pathen in damna eipe. Golnu jat chom chom, tuni nikhon mi tampi mang u le. Tuni a dingin, mi tampi hi nikum in namu ni. Ahin, Pa lungset jal in, tukum hi ima ampon, ahin tuchung nuvei a in dalha hi, ahi bang. Ahijongle chu nuvei a ni. Ama jong hi, i don na le, Pa Hemlun toh hin kim lai a pan a, na pha tong khat chu na hi ho. Christmas a hung kim na le, area la hin, a lei hon in. Chini bong noi a chu hon in, a kho kho a. Hiti chun, mite ho, houbung ho, hiti hin, kipa lampi a lang, pi lampi jong le na ha bol le hon in. Hiti chun, tu hin, ani tao nei kho mo lim jong le. Mihem hin thilpha ibol pa hi amang poi, thilse ibol a lou vang chun kimang ahi. Hijeh chun thilpha bol hon hi vannoi in athei in, thilse bol hon jong ithei in. Hijeh chun tuni hin, ima bol ding dang kinei pon, ki-it lheh nang kingai lheh jongle ima bol theina kinei pon. Hijeh chun ibol thei pen, itoh thei pen, ti hi ahung kivel jeh chun, hiche area a, Auto Association jong. Tia ka ngailu uve, ka lungset uve, ti vetsahna chun, hoi hi anang jongle, pon neo khat ka khu nom uvin, hijeh chun, tun, ipi chang jongle, hiche pon chu, khu uvin katin, hiche kan khu chai chai ka kio pha cha kichai nang le tai. Tun, loi teo chun, pon chun chai nang, khu le pha. Singda dam khun het mai thei u, na helou jong nom mai thei u. Ahin Singda dam a pat jong khu keng a kilometer 3 lang kiche ahi. Jani chu pung 6 lang, nilhah pung 6 lang la thu hi ka ja in. Ka ja phat na chu pu le be ho, sa le langa, ka sopi ga het thei ga ho chu phone ka ga bol in jingkah chu. Na thei le ngam ten kigon u le, tua kong hum ahi. Tuni hung kalson, kiti le. Kei dinga insunga ka be teni, be bu teni, amani jong anu kalon in ahung uvin. Hiti tilou a chu, tin dola, ka pute jong kahin kipui in, chule insunga phung langa ka upa jong kahin kipui in, chule insunga, kei sai, ka nu langa ka pu jong ahung in, ka pa langa ka pu jong ahung in. Hicheng chu kahung kalson u ahin, ahin, akigamlat dia chun lhun jong kahung la ahin, pon khu ding ima ho jouse chu, na ho ka ga bol tauvin ahin. Tuni hilai a pute ga kiti le. Na tute u langa hin na lung bukim lou ding hi ka gel in. Ajeh chu hilai a jong hi, ahoi neo jong hi mi u nu ahin, numei chang khat jong ahin. Min apasal jong hi chapang nalai ahin. Election ding ti a chi hile akilom in. Phone ka bol jong le phone jong hi network umlou din ka kihou mat thei hih un. Ahinla, ahi ti hile, hilai a sa le langa sopi u le nao, hilai a insunga genthei hahsatna chunga, ahe pachan in del lou a hilai a, hitabanga lunghemna a, lei lunghem ti jeh uvin, insunga a upa u hina jal in kipa thu na chung cheh un kahin sei hin tin. Chule, pute sai langa kiti le, a keiho hi mi tute lam chu kahi tauvin. Toh ding, tham ding, sei ding ho hi Adan tah chu hile tuni mi upa, mi unu chu ahi nalai insung a dinga hi. Ichoi u thi jong hi, asei ding alom, ahilouleh abol ding alom, abol lou hi tamtah pi, apo ding dol hi, apo lou hi tamtah pi hi um ding in kaginchan. Hiche ho jouse jal a jong hi, pute side langin na ngaithem ding u kahin thum ahin, ipi hile, keima introduce ka kibol toh lhon in kaga sei nom chomcha, chan chu kaga sei ding sei khel sei lou val, sei val um a le, pute le pite hon, Pathen min a kingaithem ding kaga thum ahi, kakipah e. Abraham na penpi bang nin penpi vin lang. Joshua na pui bang nei pui vin lang. Ka ram lai nikho hi nang o dinga, nangma a dinga toh ka suna dingin. Ka vo, cha ding uvin. Nei penpi vin tin. Tu, u le nao sopi, hi jat la le. Hiche na boi vei kho hat. Thina na koipeh a, athi long chunga, ka taona u hi, nei sanpeh tan tin, hichanga kona chu ka Pakai u. Jasa mesa na mina hung tao tan. Ka kigel a kai le. Pathen lhagao gam a kona ka kelsel lai u ahi. Ka inko kikim lai u, ama nga nunga nai. Ama hi aphel in insung ahi. Seidan jong ahen lungset ding jong ahen. Aga kum um khe nai le. Tuti khat nin ama hon. Na ti phat a hing te. Tun agam a dinga hi an ti khat nin. Ama in lang an yo nin kipah. Ata in. Aji nei in. Aji nei in jong ka kigel a kai le Pathen a dinga. Ka chanu chu Pathen in adei a, amite hon ahen doh ahile. O, kei a jong hilou pi me, ahing nu mei mei dai koi ahi. Ti hi ka kipah chu. Pathen lhagao lam ahi. Ama hi taona ka nei di hon. Henu hiche lai mun a chun hiche hi hetna um. Ati jong hi sei pi di. Ati hi ka kipah. Ahung dammo na hile. Athina ding nikho hung tan. Pathen jal in mipi lah a phulou thei kai hin. Tuchung vei phat chunga Pathen ma-anga ahung kisuhtheng a ahinkho ding in hetsah nu chungchang hi. Ka kipah behseh in kan sei e. Nemphulam le Tinkhothing chunga ka kipana kan phong e. Amani a kona ka sei cheng le. Ka bol cheng sanga hoi jo le pha jo. Ka chanu hi Pathen ma-anga eilhan thengpi hon in, eisuh thengpi hon in, ajem hon in. Pathen panpina chun. Hiti chun kam adam lai nikho a jong hi ken aji nei jong, aji nei jong hi. Keima hi ahing nu kahi. Alhalo hi apathong ahi, aji nei a jong. Na lo lo kilon ka ti le. Phatah in dan theng tah in alhan. U le nao, u le pa in anu. Pen ni khat, thi ni ni. Phat no ta hi ka ve nai le. Amang hoi thei nai le, phone lo thei ka, kan phone hi khat le ho. Ka lal ka kam puma. Chuti ahi jeh chun nangman na pha na sa nai le. Alhah ding dan jong. Hi hi apa khut na kana pai ni kai la pan phat phat ta na than. Lamka langa school kiti tam. Kiti pa ko an thum. Ai lin ho ko no ya. Va chen. U le nao u le pai ni hung u u. Tu ni chan ye hin. Ama jong, apa chunga hin kipana nei. Ahile, tun apa chunga kipana nei, alungthim a akoi khat chu, tuni athi ni ahi. Ken kasei lou le. Kakigel le, sei ding dang aumpoi ti kagel. Tuni jong hin kakigel le, le jan lha in. Tua hi tuna hi kei ahingnu kahi. Tuna athina nikho a jong hin nang ding. Ajineina nikho a nang ding ta tu. Pathen lungsetna jal a hita chu kana vailhah le jan lha a chu. Tunin anikho ding tan. Avui ding le, a-op ding le. U le nao, gol le pai, nanei nagou u toh, nathao toh, nalung u toh, nasen jeh uvin kakipah in. Tun kakipana a Pathen thu sei ding jong hilouvin, agel tho dingin, houbung laipi pa. 111 hi tam. Hichu saute. Nangho chunga kakipah in, ama chunga kakipah in. Lam loupi tah hung lhun ding kanga ding. Hichu chu iboncha kei uva inei u ahi. Lam loupi ngah ngen ihiuvin ahile. Hichu chu athuchang sang sang in jong nalungsung uva. Nangho chunga kakipana le, leihat kalhahna hihen lang. Hichu kakipana, kathusei tomna hi ho damsel u. Kanga jing chu van chunga um, akum tina mithengte punkhomna chu. Nikim in chu gam loupi hung lhung ding chu asuna e. Pathen gam hung lhung ding chu anai ta e. Pathen gam loupi le aloupi gotsa chu kinem in. Chule Pakai hungna ding lamkhat jing in. Hichun vannoi leiset chonsetna eihen eihung lha ding. Pathen gam hung lhung ding chu anai ta e. Pathen gam hung lhun ni le Pakai nel a chu imu diu. Gam hung lhunna Pakai chu hung kilang ding. Hallelujah, athisan a eilhat pau chu vahchoi jing. Pathen gam hung lhung ding chu anai ta e. Pathen gam loupi le aloupi gotsa chu kinem in. Chule Pakai hungna ding lamkat jing in. Hichun vannoi Pathen gam hung lhung ding chu anai ta e. hung lai jongle, patna chu ana pan jeng u tin, ahung ding pa jong Seiboi jong lamkim lai in pat tan tin, ache che leu hen, hung lhung tan tin, tuin program i pat masang uvin, keima in program pat konin, Bible chang khat hin sim inge kating, chujou teng le program hi ahung lhung lou lai vanga, phone a um ahi jeh chun Lulun in hung sim lhan tin, hiche program dungjuia chu iche diu hin tin, Bible chang, i kipat masang uvin Bible chang khat hin sim inge kati. Ajeh chu mihem jouse hampa pah tobang ahin, aloupina jouse jong hampa pah tobang bep ahi. Hampa agop jin, apah jong apul jitai. Yahweh hinna thu tonsot geiyin um jing jeng ahi. Ajeh chu kahil lhang leu kipana thupha hiche hi ahi, ti hi. Tunia hung kikhom mipite ho jouse, kipa nikho hi hih jongle, ngailu tah a nabonchauva luson puldou up thei dinga nahung jiuvin, tuni in i sopiu, i u jong hi maithei, i nu jong hi maithei, i nao jong hi maithei, i tunu jong hi maithei, athinu Veikhohat minin nabonchauvin shalom kahin peuve. Hijeh chun tuni hi Bible in akipahte kipapi uvin lang, akapte kapi uvin tia ahung hi jeh uvin, tom ngaitah in pang ute ti hi avel a kahin phon in tin, tuin program chu Lulun in simlahna hung nei le phante. Hin simdoh jing inge. Family of Yahweh, Bethlehem Maicham, Sungte, Sangaikot Subdivision. Late Nu Veikhohat Haokip, wife of late Pa Hemkholun Haokip, vuiliamna. Amun Sungte, aphat 10:30 AM, program phat vop ding, Pa Kammang, phat pat taona, Pa Paolam, houbung te phat, Phailin, Sungpi, Patlin, Sungte. VA te phat, Pa Hemjang. CFPF te phat, Pu te phat, insung mite phat in hin jui intin, United Messianic Youth Council te phat, lhahdohna le vuiliamna, Reverend David, chule Nu Veikhohat ahinkho thusim chomcha ana sim lhau hite. Late Nu Veikhohat Haokip hi, late Pu Paokhothang Haokip le Pi Tinkholhing Haokip lai Gilgal a ali channa ahin, date 1/3/1970 kumin apengin, 1986 kumin baptisma achangin ahi. Date 7/3/1991 kumin late Pa Hemkholun Haokip toh Houdan Theng in ana kicheng lhonin ahi. Apenpi ho, Nemjalhing, wife of Seithang, late Seikholun, late Lhaikhochin, wife of ST Paoboi, late Lamkhojang, Nemkhoting, wife of late Thangtouthang. Phat le nikho ahung che in ahile, tahsa dammona ahin nei phat in, asopi u le nao le achate hon, ajona thei chan un, ana jen jing uvin, phat chomkhat jouvin ahung phadom tai, tia akigel laitah in, nisim 1, lha 7, kum 2021 nin, a inneipun ahin dalha kit in, chujouvin ama jong adammona ahung kithah pat kit in ahile, atu acha le a insung mi hon hatah in ana jen kit uvin, ahinlah Pathen in aleiset hinkho ana tepeh phat alhin tah jeh in, nisim 4, alha 3, kum 2022, nidan 3 in lhangsung le akhosung, ahoubung sung, chule a insung mite, atu achate le angailut cheng dalhan, Pa koma kicholdo dingin ana che tai. Late Nu Veikhohat Haokip le Pa Hemkholun Haokip goupeh lai Gilgal chate ho. Nu Vahneihoi, wife of Lalsan, Golhang Demkhohao Haoboi, Golhang Jang Jacob, Golhang Demkhosei, Golhang David Lunlallin. Nu Veikhohat Haokip hi Pathen hemi minu kitah khat ahin, adam lai sunga insung maicham semjing minu khat ana hi kit in, chule houbung sunga kaikhomna jouse a pelkha lou minu khat ahi. Lhangsung kiloikhomna jouse a pangjing le area taokhomna a adam lai sunga panla panla jing jing minu khat ahi. Aphat chu, amasa chu pung 10 kiti hi in, tuin 11 kitoh chet, na pung gari velo kitoh chet ding ahi in, program ana pan tau hitin, tuin phat kipatna tao dingin, Pa Paolam, aman phat kilo le phat. Non Pathen geldoh uvin lang, taona na mang jeng ute, taona mang ute. Hallelujah, he Pa, nei ngailutnau kidang tah mai nei chan uva. Vannoi thi theina le man theina tamtah lah a hin, he Pa, nei ngailutnau akidang in tuni nikho jong hi nangman mi min khu na tippi toh kilhon in tuni hi nu Veilhah, he Pa, vuilim dinga kang kikhop khomna hiuvin, kang kikhop khomna uvin, Pakai. Pa, nangman kang kikhom jouse, angailui jouse, thuseina hihen lang, lasahna hihen lang, ipi hijongle, chomcha program kan man nau nangman hin mangcha in lang. Pa, lamkaite ho nangman mangcha a, hiche i dalhau nu Veilhah, he Pa, chomcha hinkho ana man sunga, mihem ahin, ama jong sottah hin ding nom intin, ahivangin Pa, nangman na tipsa ahi jeh chun ka hing jou ji pouvin, he Pa, ka kipah jou ji pouvin. Hijongle nangma in na tippi hinkho ahin tah jeh a tunia ngailu sang kang kikhopna uva hin, ka phat ma uva ipi hijongle, mihem ka hiuvin, kang toukhom, kang umkhom teng ule, he Pa, ngan lou poupou a kinahna te, ahiloule, he Pa, kimitthipna te, mi min a tampi min ti cho uva, chomcha hiche lai mun a kang kikhopna uva hin, hiche nu Veilhah vuilimna chunga hin nangma in houlim sei ding ahi ti hijongle nangman kama uva nangman nei pui tauvin tia, he Pa, chonse hat lou hijongle lang, tu kipat ding kon uva na cha hat lou lungset tah nei sanpi uva, ipi hijongle kan bol jouse phatthei bohpi diu va hiche anga hi, he Pa, min lah min chungnung ka Lal Joshua le min sen na koma ka thum ahi. Amen. Phat avah dan chal kit u hitin. Amasapen a houbung te phat avancha a hung kitol ding nahiuvin. Tua hi amasapen in D. Phailen, Henlop Jave houbung te chu ikou tauve. Tun jong program ahung lhung chet in, program chu avel a simlhah dam talouvin, ana vel uvin lang, hin hom soh kei uvin ti chu. Ipi hijongle, houbung te phat in kei chomcha hung ding kati. Tuni, Nisin khu hin, Jesu kana nikho, hijing jongle, ahing chang, adam chang, khosa kholang ahin, khosung mi ahin, u le nao sopi sanggam ho. Damsel a lai mun a hi, i sopinu, i chanu. Tuni a leiset hinkho, Pathen in atippi nikho alhin toh kilhon a, tuni khoa damsel a adam chang ho i tup thei dinga hun pha, phat pha eipetu, van le leiset pa hijeh in, amasan eisempa Pa Jave Hatchungnung chu thangvahna sangpen ama kahin pe masa ahi. Hijeh chun, tunia hi gelkhah lou hel a, houbung mina kihung ding jeng ahi. Achesa phat ho kagel a ahile, sopet chen nop lai ti mai ding hintin, hiche khang lai chu kageldoh in, lunghel a um in, chulai a chu anunga lai ahin, houbung a dang pan ana la jing ahin, Bethlehem maicham ana kiti ahin, chua chu Sabbath ana man ahin, houbung khat ana kihi in, chua chu jinei chanei nan nei ahi jeh, anei tah jeh a chun, ajineina a lama, ama jong akinneina a, hichun ajite umna dungjuia um ahin, phat sottah hun sottah hi, kho lampi a chu hung kibang lou ahin, tuni phat na hin kangaito ahile, hitabang phat ho hi, kagel phat lou ahi, Lai mun a hi, houbung min a ding ding a hi, kei jong kitahsan lou kahi in, phat le hun ahung che in, tuni kho in, hitabang phat teu hi ahung lhung ahile, among tabang in. Hijeh chun tuni a hi kagel in, chanu, kei a ding kachanu ahi, chanu Veihat hi, tahsa lampi a miching khat ahi. Thil hethem mi khat jong ahi. A insung khat, khojo khat, numei khat ahi. Atu achang ngailu ding jong katahsan, kamin a kavet a jong angailu mama e. It um tah khat ahi. Hichun tute ho ding kagel ahile, kavou jang nai. Apan dalhat ding jongle, ama beh hi phat sot tah hi, dam hen lang, houbung a jong kimkhom tadi le pha ding ahi. Ahi chu talou in, ama, atahsa dammona, ahat tah jeh a chu. Tuni a hi, aleiset hinkho hi, hung bei kha a, pa hi, pa thutep hi hung lhung kha hi ta ahile. It um mama jeng tahsa damlou a chun. Pohnat um mama jeng in, pomtho mama jeng in. Ipi hijongle, tu le chate ho in, pa thutep e ti gel louva, nasem pau, nu neilou nu a pang, eisem pau ahi in, pa neilou pa a pang, eisem pa ahi. Hia chu ama nakingai uva ahile, lampi chu pan nagot pi diu. Inchen khosa hen lang, hou lampi jongle, pan nalah uva ahile, lampi uva chu ama adin jing ahile, kalama ama pana koiham eidou thei ding, Bible a seidou jeh a chu, ilhu lou diu ahi in. Igentheina hijongle ama isun uva, ikipana ama isun uva, pan ilah diu ahi ti hi, tuni a tute ho in ihet diuva kadei ahi in, pa kingai diu ahi, mihem a kingai lou diu ahi. Leiset a hi, mihem a kingai chu nikhat le lhut ding ahi ne. Eisem pa kingai ahile, machalna khantouna kipana um ahi ti hi, lhamonna lungmonna um ahi ti hi, tute ho in het diuva hi, kadeisah ahi in, taona le thumna pan ilah uva. Taona le thumna ahung jouse in, tute ho, tuni a adalhah insung mi ho hi, igel khom cheh uva taona pan ilah khom cheh diu, itaopi jing diu ahi ti, ahung khom, nu le pa te ho, akoi hijongle, tepna kanei in tin, tuni in kagel in ahile, achetha thil jouse ho hi, lunghan um kasa in, gelpha la kahung din lang hi, pa program kala in, ama jong athi pon ahi, hiche atahsanna le, anemna khat chu, hung kile kit na lai mun a hi, ahinkho adeisah hi, tuni in kakipapi in kathangvah in, hijeh chun, kakithangvah in, hijeh chun, ama chunga jong kipa thu kahin phon in tin, tuni a houbung te ho hi bol thei kanei pouvin, sei thei kanei pouvin, Phailen, family of Jave, houbung mite in, hia chu, kangailut nau le ka-it nau, kahomtho nau, vetsahna in, a memorial, hiti mai hin tin akichim ding in, hiche bel khat kahin choi uvin, hichu, kahin tiu le houbung in, aphat hung chai ding tin, mi dol la sei ki, sei vam le, pa min kingaidam in tivin, kabol thei chan u hichu kahin pe ding tin, ala thei khat, insung mi in, hung la le chun kipa min te, hichu keiho, houbung te khat, hung hi de. Family of Abel Maicham, D Phailen houbung ho, kahi, ahi e. Songte. Bol theina kinei lou jeh chun, thilpeh nom khat kinei. Ti masanga, thamai kasei nom chu ahile, Veihat te insung hi, lha ni bep, ma che la la in, Bethlehem Maicham Songte houbung a hung lut na hi. Ahin, tuni chan gei a hung lut na pana maicham hung lou ahi. Hichun adammona toh kilhon a, Bethlehem Maicham in, chule houbung dang dang in jong, ichan ham khat na adam ding ngaichatna, maicham na kisempeh a, ha bol a na kibol ahi. Jan khat beh ahilou le, vei khat beh maicham hung lhung le ti ahi. Ahin, Pathen thilgon hin tin, maicham hung hung lou beh hin ahung lhun a pat hin, tuni hin eimu lemsen uvin. Hijongle, houbung mipi ten kingailu henlang, ijat nin kibol jongle, ahin theina ding lampi chu, Pa koma ana kithum in, ahin, Pa konin jong hiti chun, damtheina hi keiho a dingin aum thei tapon. Pan, athutep dungjuiyin ama hi alatan ahinkho hi. Hijeh chun, ipi jongle ama, um ta hih lang jongle, achate aum nalaiyin, chate in makhoa, kanu hi hitobang mi ahi ti hi, ahin geldoh uva, anu thina chunga, molem chuna hi, houbung miten jong, chate mu ding le, chule veihat ngailutna jal a boltheina ima kinei lou jeh chun, hon lhom cha hijongle ven, hoi hijongle pon khat beh hi silpiu te ti chu ahi jeh in, tuni hin, houbung miten, hiche nu Veihat, kangailut nau le, kalungsetna jal uva, hiche pon neocha kahin khopi diu ahin tin, hichu kahin kho chai chai u le, kaphat chun kachai chai te. Tun pon chun chai te kaphat te. Phat chun chu tante. Abanin program ahin sei kit u hitin, tun vete phat, Pa Hemjang, aphat bol dingin ikou uve. Pa Hemjang, ama aumlou jeh chun, ama thakhel keima Village Authority Secretary hin adol keiman phat mang tang katin. Pathen lungsetna ichang uvin, langkhat a vangset hijongle. Tuni nikho hi mipi hijanin, isopinu, inaonu, inu, itu, ichau, Nu Veikhohat, lungdamsa chunga mipi jat kikhop khom thei jal uvin, ahung ho jouse jal pa Pathen kathangvah in, ho jouse chunga Pakai minin, kisung mi thakhel in kipa thu kahin phong e. Tua hi, avel a kahung dingdoh kit talou ding ahin. Vete phat toh keima insunga toh kahin kop tha ding ahitan ahin. Nu Veihat hi athusim hi vel leu chun, in le bong a, ajan jan a kisutuh ahin. Ahin hiche lai kikah ahin, ram neo khat vang hi ahin jaosah kit tapouvin ahin. Program chu sa, thusim chu sao thim ahin. Jongle, jan noi ahi jeh chun, atan ho chun, atah khit kha hom ti jeng hi kagel in ahi. Hijeh chun, Nu Veikhohat, kangaito kahile lamdang kasan e. Ipi a lamdang kasan kahile, a u in ana dalhah chunga aban apan adalhah, apan a anao in adalhah kit e. Ahile tuhin, ani pun ana dalhah kit in ahi. Hijeh chun, Nu Veikhohat hi, ahung jin e, tile, eijong songpi hi 1993, September tarik 9 a hi hung cheng pen kahi. Hichun amani, adinga chu apu hoi ang kahiuvin. Hichun Nu Veihat hi, Pa Lenhemlun toh ana kichen lhon hi, RCG Hengbung a ana um lai uva, marriage ana bol lhon ahin. Hijeh chun ama ahung khanlen le, ahung pengdoh a, Hengbung thu asei henlang hile, phat masapen chu KCA a hi ana um mai uvin ahin. Abanin Savan a hin aum tauvin ahi. Hichun anu le apa ho toh hiti chun, Savan a um ma pan uva hi, 1991 kum a hi, Pa Hemlun toh hin dan thenga hi ana cheng, ana kicheng lhon ahi. Hichu tuni chan geiya mang theilou, a marriage photo jong bang han tuchan geiya kitah nalai ahi. Igel a hile mang theilou thil khat chu ama jong hiche hetjing pa chu sumang lou hela, so ho ana kikoi jing pa hi, igel a mi nu ching khat ahi ti jong kaseidoh nom e. Chukit le, a baptisma chan kum jong hi, koiman vang kihepon ahi. Jongle, a baptisma chan kum jong hi, ivet na hile, ama hi apen kum hi, Asupna ho te kitoh lam ho he pe se talou hin akin diary bol le kha hi. Village a hi record na hi kana koi pa ho a hung kala ahi tan ahin. Tarik 1 alha lha 3, 1970 kum a hi ana peng ahi tan ahi ama hi. Hiche a pen toh hisap ma chu, a mel en bor ni hisap toh chun kan vet tua le. Baptisma chan hi, eiho dan ngei a chu, kum 15 pa chung lang se baptisma chang thei tai ti chu, mi jousen an kigel in houbung a chun. Ahin ama hi, hiche, 15 chung, 17, 18, 19 dong nga ho baptisma chang dan a ho. Kan hisap ma kan bol jing ahi. Hichu langa pula RC ho kadoh le thei talou ve din na. Ahile anu lampa tu tin, a u nu jipa, Reverend Hopu kadoh kit le Assam a um ahin ahile, ama jong file chu kiphot uva kithei, kihe taponte ti ahi. Hia chu keima hisap dan chu ti leng ti ta hijongle chun, hiche a jinei kum ding toh hisap ma chu 1986 kum a hi baptisma chu hiram ti chu keima ngaidan a chu kan tah ro ahi tan ahi. Hiche chu hin chu kit le. An neipu hi hin. Tarik 1 jo ahin na. Ma sei gyan ta khau hin. July tarik 1 ni. Hia chu tarik 1 a hi an neipun ama hi ana dalha ahi tan ahin. Hichun kagel a kahile. Phamo kasah pen tah khat chu Nu Veihat hi. Mi pon tho ta hi. Ajin ilo jongle. Pang den mi, minu khat ana hi ne. Thang sung in ipi sei jongle thohat khat minu khat ana hi kit ahi. Hichun, mi sin hen lang, phatna lou hen lang, phatna ipi lam hijongle ama hi kido han, atho han, na pang jou ve. Apan jou chung chon a jong hi u sung ahin. Adam mo ong kipan a, pan a jong alung gil le hin ama hi, Pathen hi achoi a ji jing ne. Hia chu mang thei lou ding ti a la khat ana sem kit ahi chu na. Mang thei lou thil khat la khat ana sem a, i sopinu, i chanu, i naonu, nungah tin chai, an sa sao chu album an bol pe ta ne. Hiche ama dinga het jing na tamtah thil hi um doh tai ti hi. Minu ching khat ahi jeh a chu tho tho an bol doh jeng kagel le loupi kasa e. Ama um talou hijongle ama chunga bel kipa thu isei kit ding ahi. Chukit le, Nu Veihat hi, ama hi RCG a kona hi um chun, ahile Fosco lai hung le um ahi tauve. Mi insung kichi chun numei thana nei pon ahi. Pasal tha nei ta jeh a chu hiti khat ti ta hi va chu. Akihouto jing chu va chu. Fosco lai hung um pan kit ahi tauve. Fosco lai kona chu hung um chun ahile an sum hung kivel le AG a hung pe kit tauvin. AG va chu lhakhat ham lhani ham khat, lhakhat ham khat bou tu ding jep lou ve. Hia chu AG a hung kit tauvin, hiche a konin CRC chun hung kit tauvin. Ahile CRC a um sung sunga chu program a la thusim a chu kona apan nu chu ka isu ke hin na. Record file ka pho ro hin, mi lamkai mason ana koi a hin na record ho hi. Hiche dungjui chun ama hi 2011, 2012 chan chu Houbung Treasurer lai sung special sung bung a hi Houbung Treasurer hi ana pu ahi. Chujouvin 2016 a patna 18 chan hi nute chairperson an pu ahi. Chu record dungjui a chu kan bol ahi. 2011 a kipat a 2017 chan hi Yo, Songpeh lhang a kiloikhomna taokhomna ahin. Songpeh area Christian Fasting Prayer Fellowship kiloikhomna sung ahin. 2011 a kipat a 2017 chan hi treasurer la pu ahin ne, sumching la pu ahin. Hichu minu kita, minu ching khat ahi jeh a chu, kum hi jeh a chu sum an chinsah uve. Hia chu aman hiche tahsa dammona neo khat anei a kipat a hi, ama hi ateibang tah hi, lhang a hin kal jou talou. Teibang tah na hi tong jou talou ahi phat chu ama hi akicholsah tauvin. Ama het jing na ding chu tun jong bang a hun akitah a kin hin, 2011 a kipat a 2017 chan area taokhomna ahin, sumching in ana pang kit in ti jong seidoh nom tin ahi. Adam lai in hun hi homcha mi ana hi jing jongle, ka outing popo a le ama chu Hovin jun masapen ahi kit. Songpeh chu houbung chom chom ana kim ta jing jongle hen. Nu Veihat tabang a houin kai hat jing a phat changa kai nu koima kimo mu lou ve. Khosung a hin. Hichun, maicham lang thu sei kit na hile, nitin le phat tin ama hi phat na nei sun sun khong hing ging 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 hi an sung ahi. Anei pu chu nopsahna hinkho mang jong le hen, ama vang chu chu gel lou hin, ajin ilo jong le khohsahna neilou, thohhat tah in kon aman e. Insung hin, taona mang jing kei in, aji le achate dingin, taona mang in. Maicham a sem a khong ate ging ging kom jing a phat jing. Adammo a kipat na vang hi ama hi, maicham kiti hoi, ma kiti hoi ama hi. Adammo a kipat na hi chi jou talou ve. Hichu Pathen in kichol tan ti ahi kin, akou hitan ti ahi kin ka gel ahi tan in ka sopite ho. Hichun Nu Veihat hi, nu manlu tah khat ahi. Lhangsung gamsung a jong jong hom som tah khat ahi. Kiloikhomna chi jong le, japi la dingin tin khot peng in tin lam be to na. Imu soh kei jong ahi. Hitabang minu chu kikha na ahi. Jong sei lou nom ve. Tuchung hi kin phamo kasahna tah khat chu ipi ham tia hile, ka u Hemlun ahin, ka u Veihat ahin, adam het pan ahin, mou chu nei hen lang, amin lo be, atu acha be, um tel hen ti hi kin, kan gel kho sa kin na. Ahivangin, an hen vang, mou jong mu hen talou, tu jong mu hen talou tan. I gel a le, insung ahin, achate hon, aven na hile, anu apa ahung dammo a kipat na achate lungleng vai tarin. Lungleng vai jing jong le, ka pachatna pen tah khat chu, insunga mi upa dam ho hi, ka pachat lheh jing in. Anaote ve kol in, anu apa jen in ahin. Hitabang insunga chapa tah pen, anu apa hita khohsah ding hi, kikha nahi, i vet nai le. Hichun tuchung hi ama nasatah pan hilai in sah toh thu a, apa nasatah a napui a dei lai lai a na jen e. Abanin apa hinkho bei phat chun anu ahin jen kit tan ahin. Adei lai lai a napui a na jen kit. Hichun Demkho le anaote ho ahin, insung ahin, mihem hi hinkho abei teng le, pasal hi inu ipa thi teng jongle hin kikap thei lou ahi. Ilungthim a kipoh thua, nat liuva hinkho kimang ji. Numei chu le mi hang ta kap lha ding thei chu le na. Numei chu anu apa kap teng jongle mi numei chu lainat tah kap thei chu. Pasal chu ta kap thei be lou chu na. Hichun ka gel a le, nungah numei chang khat bou ana nei hen, be be hoi bou ana nei. Hichun pasal hi li tah le, tun jong, dam sei hi ahung hung nai pon lai nei. Ka sopite ho, Nu Veihat hi, lhangsung le khosung le houbung sunga dinga, mi numan tah tah nahi. Apen a pat na, anu apa sap na, anu um chu ahi. Tuhin ama jong dammo jeh chun ipi jong le ti hi, pu le beng jong, houbung jong, ahung kisem tu um na hin, houbung hi adang hi talou dinga hi, ni bou hi ana kikoi ahi tan ahi. Hia chu local toh Sabbath bou hi ana kikoi tai, na dei lai lai nam de ti pa chu, order le hi tan ahi. Hiche dungjui chu ama jong phatsah le Pathen deilhen le, mipi deilhen phatsah dungjui a chu ama jong hi, Jabenlou family houbung a hi, naicha a hi hung lut pan ahi tai ti hi, i seidoh nom kit in ahi. Hijeh chun, Nu Veihat, VL ten jong ka ngailu mama jing uve. Na lunglhai louna ka bol khin um jongle, na lungdam sa chunga hin ngaidam kan phun in ahi. Anina a, na pu keiman, vil jong ka vil jou pouve. Nehsa donsa jong ka pe jou pouve. Ahin, hatah a hung dammo phat chun, ka tupa uvin, Happy, nacha khat kichohsah tete u, ka nun, atui lahpi ding ati ne. Atin asei sei nai le, apinun ka koma asei in, ti phat chun, ipi le manpi lang koipi lang hin, iti hin. Ahile ani ha chun ahung nai le, sum man chai ipi a ding ham kati le, ka nu, adu chan a tui lahpi le ti. Sum jong pe ngai poi. Ama chun api chu sum chu ape tete hin, ahivang la hin, la hin kati. Ka chai. Hia chu ipi le imacha pon, ka la ka ve jou poi. Vil jong ka hung vil jou pon, imacha ka pang jou poi. Chu acha chu chaipi lang, adu ai jong le, ama jong kila pe ta. Hia chu acha hin ka pe in ahi. Hichea kon chu ama jong hi doctor hon kijen jen na hile. Pathen in ahinkho le phat te ho jouse hi aphat tipi dungjuiyin. Apen kum hi veleu chun 1/3/1970. Tuni, yani tarik 4, 3 na, 2022. Apen lha kum a hi thi ahi ti chu. Pathen in laitan atipi pa chu, atarik in val jing, val hiu jing jongle na. Hia chu Pathen alha atipi pa chu ama jong Pathen in khu ala ai ta ni. Hichun keiho insung in jong kabol thei pen le, ngailut jal a kabol thei kham kham chu, kan neipi jong hi, mi lah a tou thei lou hi ama jong damlou ahi jeh chun, pa manga um hin, ama jong mi lah a mo tou thei behseh lou jeh a chu keima kachangsa hi, kasopinu, katunu Veikhohat hi, insung mite the keima pung khat kahin seppi nom in, keiman kahoulimna chan chu hin ti mai hina, sei khe sei val mai kingaidam u sei kha Pathen in phatthei boh pi tau le keiman phat pi tante. Phat, aban in chal kit u tin, pute phat lo dingin, pute i kou kit tauve. Pute phat. Tuni nikho katunu Veikhohat nei dalhahna chung uva, sat le lhang a hung kalsong ama ngailu a, anai a gamla, kin le dong khoh tah tah inei diu katahsan in, hijongle katunu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse nabonchau chunga mipu hina in kakipana machan chu chung salam kahin bol in kahi. Tuni hin mipu hina phat chu lo dinga chu phat chang kahi in, kana kigel a chun tuni hi kei phat hi dinga hi kana gel lou ahi in. Hijongle ama hi Veikhohat hi kani cha ahi in, kani tingkho cha ahi in. Kani te hi mi ni ahi in, kani tingkho ahi in, kani ngaikho lam ahi in, kani tingkho ahi in. Aneo jonu cha lah a, numei lah a chu alhum pen chu ana hi in, numei li lah a chu alhum pen ana hi in. Ti hi ahi in. Tuni hin kapa te ho jong na dalha gam tauvin, kani teni hi adam nalai jin, kani ngaikho lam hi ama jong tahsa damlou ham, henlam mano hita jeh chun tuni hin ilah uva achan u vui hung sei tapon, kani hi adam in, amin kakipah in, keiho in khankho thusim chomcha khat, ahelou ho hetthei ding khat in kaga seidoh nom in, kapa te ho, kapa Thangkhai hi kani te ho sung lah a ahelhum pen, aneo pen ahi in, kani ngaikho lam, kani tingkho ahi in, chule kapa Thangkhai ahi in. Tuni nikho a, i upnu Veihat dinga hi apu ahi in, apu Thangkhai ahi in. Kei hi ahile, aboute lah uva chu, apulen pen u chapa kahi. Apu Dempao, kapa chu ama chang seh seh ana hi in. Hiti chu kahinkho thusim themkhat ana hi in, chola chun. Tuni hin, kagel a kahile, hitobang dinmun hi, itiham kijon kikhat dan chun, hihen lang hile chu chun, kei kadin lou ding ahi. Alungmanna ding te ho hin, pute phat chu alou ding ahi. Kei chu pute phatna kahung din vanga chu tuni nikho a kachanu Veihat lungmanna dingte chu kahi poi ti chu mipi ho het dinga kaseidoh masat nom hihen lang. Hijongle, alungmanna dingte ho lou, mipu nahina jal a nangin hiche phat nalo ding ahi ti jeh a chu kei jong, ipi mo dem tia chu kahung din phat chu kahin lah ahin. Hitobang phat, pute phat, kachan dinga lom lou, pate ho ahin, naote ho ahin, ute ho ahin, amaho chan ding phat eipeh jal u jong amaho chunga kipa thu kahin sei kit in kahi. Kati ma bang uvin, nite ho lah hin, kanite ho thusim jong themkhat ga kisei ta ti hen lang le, ka insung ho hi, kanite ho jal a hi keiho hi, ana khosa kahiuvin, kapate ho hi, ipi ti sei ding ham. Kanite ho vaipohna a hi, ijakai hi, ana cheng kahiuvin. Kanite ho chunga hin kakipana alen in, tuni hin kani damna lai in, insunga ama in, anu lang hihen lang, ama lang hihen lang hijongle, nu dinmun, pa dinmun ala uvin. Hitichun insung ho hi boina imacha umlou hel in amaho khang hin, kilungtoh tah, kingailu tah hin, inchen khosa ho hi, khankho ho hi, ana tho them uvin, ana bol uvin. Hiche tobang hin chun tuni kho hin kavet a kahi le katute ho lah jong hin, kiti mai hen lang le tuni a eidalhah u, Nu Veihat hin, katute lah a hi, pachat um kasa pen ahin. Khankho ahe in anute bang hin, apute ngailutna, jana, ahilouva le ipi chonna khan hi, athem in ahe in. Pute ho hi, achunga hin, kalung alhai mama jeng a adam lai sung hin, pute ho kina, kimanchahna, thilbolna pha, thilpha bol ho hi kagel a kahi le tuni hin, pachat um kasa in, ajoa houlim masa hon asei ma banga chu, keiho chung keu hilou hel a, lhang sunga jong hi, atoh thei chan hon a, nu hon adam lai hon a chu, Pathen mina thilpha tamtah ana toh hon, ana bol hon ahi ti hi ijauvin. Hitobang tu in umtah, khomtho umtah, tunia, kasan hi kagel a hile, vangse kakisa mama jeng e, la kakisa mama jeng e ti hi, insung mite ho, katute ho, u le naote ho koma, keihon jong kahin pohnatpi uvin, keihon jong kahomtho uvin, ahi ti chu kahin lhalmonna nom u hihen lang. Pute hina jal chun keihon kabol ding dol, katoh ding, kasei ding dol u. Pute hina sungsuh ding ijakai chu kabol uvin hihen lang hijongle, sakeng khai, ipi ham, hiche kin pa vang chu keihon katoh theilou, kabol theilou, atong ding hon atoh, asei ding hon asei ding kakoi in. Hijongle pute hina phatna chu, keihon pute khat hina jal a chu, katunu lungsunga chu, chang khat chang ni cha beh hijongle seilou ding kanom pouvin. Hichun, ijakai aman tonna ho, aman lutna ho, hoi aphatna ho jouse hi, pute ho chunga thilpha abol, athepna ho jouse hi kagel uva kahi le chun tuni nikho hin tampi sei ding aumin. Hijongle chu jouse chu kisei seng jou ponte, kiseidoh jou ponte. Hijongle tuhin aman eidalha tauhen lang jongle chunga hin kalung alhai uve, kalung ama chunga hin lhaset muisetna imacha kanei pouve ti hi alungdamsa chun hijongle, kasei nom uvin. Pute hina jal a katoh ding kabol ding u chungchanga kana bol lhinglou, kana toh lhinglel ho, pute hina jal a kinepna dol louva kana hi jou louna ho tamtah aume ti kakimu in, ken jong hiche jouse jong chu eingaidam ding tin, ngaidam kahin thum in, nachung uva suhkhel bolkhel kanei nau, nalhasetna kasuh kasei khah um a jongle lungset tah in ngaidam un tin, tuni hin nalung chunga hin ngaidam kahin thum in, tima bang uvin tute ho, anu le apa in, Phat chomcha khat kah sung hin, insung a na dalha un ten lang hijongle, ka tute ho, numei khat le pasal li, gollhang li, damsel in, nen hin peh uvin, ka lung among in, ka lha among in, tute ho jouse jong, lungneo hih uvin, kati nom in, lhamong uvin lang, pute ho, pate ho, nute ho, ka umna uve, i hahsat i boina um a jongle, tho thei thei kitho, vet thei thei kivet uva, ihi diu ahi ti chu, kahin tilkouna nom u hihen lang, hiche bana chun, ihima kona hin, amonna imonna kipe thei hihen lang hijongle, hia ka eipe thei u, i Pau Pathen aumin, ama koma thum hah u tin, tao u tin, ama koma hin kitulut jing hitiuve ti chu, ka tute ho, achaina a ka lhamonna nom nahiuvin, Pathen in nabonchauvin phatthei naboh uvin tin, ka pute hon imacha ka bolpeh thei pouve, hia ka nape thei i Pau Pathen chun, insunga dingin, bana, hia kaiya, i ngaichatna ho eipe jing tauhen ti chu phatthei kahin bohpeh nau, ka taona hitahen, ka nupu hi jal a, sei dinga lam kasei, ding la lam la kingaidam un tin, kasei nom hichan chu hin tin. Kei bana jong chu, tiva banga pute ho, lungmanna ding hihen lang, eiho jong phat la nom a jongle, hichea hi pute phatna chu kichai lou ding ahin, amaho in jong sei nom, toh nom, pao nom ho chu um ding ahi ti toh kasei ve nom, kei phat hichan chu hitante, kakipah e. Pute ti nan, keiho chu apa lam kahi jeh uvin, lungmanna ding ti bou van sei ka. Hichun chu hijongle, hiche thu hi, phat ga thum thum sang hin pute bana, ahin lou dan hin kikoi mai in kati. Hi, apate lah a neo pen kahi, apa neo pen kahi, Veihat te dinga. Keiho insunga hin, pasal li kaum un, numei khat ahi. Hilai hin tu hin Pathen lungsetna in Pathen in, mi ni eilahpeh tauvin ni kaum lai un. Ava ala chun kei aneo pen kahi tuni hin. Chanu hi, pute thuseina sei ding vang chun ajon pu pan nangin sei mai mi pu chou iti uvin hijongle. Akilom in pu keiho hin, pasal hihen lang le pasal, le keihon sei nange ati uvin. Pasal hile numei jong mi pu hon sei ding. Ahile nan sei in, kipa um tah in puten, jana, hoitah ipi jeh uva imanpi jong kipa u ahi. Hichu tuni hin, keiho apate ding hin, imacha bolpeh thei ijou kanei pouve. Hijongle, pa hi nahe uvin, mi mol ngen, kahi uvin, thusei ji jong thei kaum hih uve tin, kalim namu jong nathei u ahi. Tah nahung ho a, nahung ho, lha khom ho kangaito le, thupi kasa in, man kasa mama jeh chu. Tahsa hijongle tulai hi neh le chah kiholna gamla tah, hahsa tah, thu a, mun gamla pipi a hung khom jong la um u. Hijongle naija na um jong la um u. Akei ngel jong apa kahi vang jal phalou in tuin kahung bep kahi. Hichun, nahon, nanatoh nau, natha, naju, sum le pai, natha kihu toh lou sum le pai toh, pon toh. Ti ham mong nan thu khom a nahung nalai jeh uvin jong, kachanu chunga hin kakipah in, kipa thu kahin sei u ahi. Hichun kei ngel jong hi, Lamka langa kana um in he jong he phalou. Adamlou jong kahe in kakisun la, natah khat nommo kasahna pen khat hin sei kati leng. Jan hi khatvei nung khat chun, maicham sempeh dingin apa neo ahin kou e tin. Anu in maicham kabolpeh te ti chun, ken jong, kadam mang lou toh. Kati na jong la gari mi la gari katol thei lou jeh in kalung avai gari tol ding lou jeh in hithei u pong kite kati. Inja maicham sem dinga kache lou chu kangaito le tuni chan jong kati. Nommo kha jeh chu aman hiche maicham apate la hin. Apate la hin chu aman jong eingailu pen diuvin jong kana hen nidang in jong kakitho jeng hon ama hi tahsa hen an lhagao hijongle ahat himhim in. Atahsan jong anunga alai jong ahat himhim in. Lhagao lama jong kapha jou hih in, insunga jong. Hiti hin kana um khom in, tuni hin seilou theilou, kei jong hichang, kana um jeh chun tuni kachun jal lou theilou kajal lha kajal lung ding kati le, kahung man ta hin jingkah kan jing jal thu ahin, hijeh chun, ahung khom mipi jousen, ipi jongle tunin, Itoh itham jouse u hi Pathen in malsomna hen lang. Tute hi alim jong kimu in tun, ama Veikhohat chate ho hi Pathen lungset in li nam nau hin hung kim diu kagingchan. A unau un abonchan hung ding ta diu mipi maiya. Hung dingdoh ta diu le. Vei, hung lhung hi jongle, alam chang chang. Khat hung nailou. Ai, ni hung nailou hi ma hoi katute, Veihat chate, ni hung nai hi, Seiboi le. Khat chu hung lou hai hai jongle, aphan amaho chu, mipi mai amaho hi chang e, ti kahetsah nom himhim jeh ahi kei jong. Kei jong hi um khom a kilou, ja lampi a he pui ti jong, koi chan he mo kati nalai kahi in. Hitabanga chu kium he kimol dan hi ti chai jin. Koi jongle, bolkhel, seikhel le, kingaidam utin. Tunia mipi hijat, mipi in kachanu u lhahna, ahun toh, ahun ajahna chunga neimanpi jeh in kakipah in, kipah thu seilou thei kahipoi, kahung dingdoh jou kahi, kakipah e le, ngaidam. Asei ding ham talou ahile, ajo in, houbung te phat kahin peh chun, Songpeh nute min hi kahin phah lou jeh in, Songpeh nute in phat ahin thum jeh u chun tun Songpeh nute phat chu peu hite. Lhasetna chung hijongle, tuni nikho a hitia tilona chu adang changin Pathen in eidonbut thei hih ta jongle. Chate chan, nel mu thei dinga mi tia kichu poi in, Pa loupina chang hen. Chule, kei hung ding lona pen hi mi lai jong ka ding kha pon thei. Chulai khu, houbung a chu, ahung ding lou jong nai nalai jong sei masa nan sei tauvin. Adam kal lhat khom kal hi kinga la hi in jong la la. Pathen thupeh chu ahi mai in, Pathen phat tep ahi mai in. Alou thei lou ahitan, isei thei, ibol thei um tapon. Hijeh chun nute in, pon neo khat kakou nom jeh uva chu kei hung ding toh mai mai kahi pouvin. Seikhel, seiva, kingaidam u tin ti pon kahin kou chai le, kaphat u kichaina hitante. Tuin phat abal. CFPF te phat lo dingin i kou e. Thina chunga ama lungram sa i upnau chunga thivui kit nei lahpi diu Pakai lhacha u ahin, chule angailut tah dalha achate, anaote, atu abe, khosung mite ho, chule jet le vei a haosa ho lamkai, minu mipa nungah gollhang, ahilou jongle min phah thei ja um tahtah pate ho lamkai ho jouse amasa in Songpeh Area Christian Fasting Prayer Fellowship pumpi thalhengin ka ngailut nau salam kahin pe masan ahi. Tuni hi Songpeh Area sunga dinga muikhojin nikho chu ahung hitan, hiche hi mihem program hile hiche tarpaulin ho kiphong, twipon ahilouva le hiche ho hi kisong lou ding ahin. Mihem hi Pathen program a hing ahi ti hi ibonchauvin ihesoh kei tauvin, imusoh kei uvin, Pathen program alou theilou khat, eiho jouse a dinga imasang uva um, ipel theilou nikhat le hitobang phat eilhun khum diu program pa hin eiphah u ahitah jeh hin, igel a le lung lhaimon le thei jong ahi behseh pon. Adeh din tuni hi masa in kei jong hi KBC committee number 11, Makhao Tampang a hi, tunia hi dan thenga kichenna program khat chu um ahi. Committee chairman hin arol a chu kaga lha a, thilpeh kaga nei ding, houlim kaga bol ding chu arol ta ahin. Hijongle la, hilanga igamsung khat boina um kit ta jeh chun khulang lamkai tohkhompi ho, Kangansin iphat iprogram kitoh chet kit ahin. Atu chung ma hi Songpi Area Christian Fasting Prayer Fellowship ma hin lamkai thah kilhen na hin lamkai in lhangdoh kit tauvin cha Kaungam pu loi hi. Tumasanga pan sam ho nasatah pen ana la uva. Imopohna khat ahitah jeh hin kagel in kangaitun kahile, phamo nommo kasah lheh jengin, hilang hi alou theilouva chulai a hi lhahte kho e angai tia hi kagel ahin. Hiche tobanga chu toh le tham kho tamtah um henlang, kin le rong kho tamtah um henlang hijongle, Lamka lang, Sangaikot lang, Kangpokpi lang, gamla a naiya mi tamtah hung kikhop uva hitobanga, isopinu ngailutna jal a, ama lungdam kha i-um nau chungchon a, achate anaote ho lhamonna dinga nahung kalson soh kei jeh uvin, Songpi Area Christian Fasting Prayer Fellowship mopohna lolahna chung cheh uva kipa thu kahin sei doh ahi. Songpi Area Christian Fasting Prayer Fellowship hin koi beh, koi mission, koi kiloikhomna chu akithepon. A Songpi area cheng ho jouse hi kihulum a, kingailu a, kidelvu a, asa adap kiheto a, kiumkhom ahi jeh hin. Tuni hi aman eidalhah nau hi kangaito ahile, gamsung a thum hao lheh jengin, insung sese ahipon, khosung sese ahipon, gamsung pumpi jong hi adap in adai in lunghon aume ti hi kaphondoh nom ahi. Mi men tamtah khat hi kilhasoh ahitan, hijongle la, hichea kaga seidoh nom hi, ajo in lamkai hon aseiyin, Christian Fasting Prayer Fellowship sunga jong hi nasatah a pan ana la, chule taokhomna a jong lunglut, insunga jong khong le dah thu a Pakai maicham sem jing mi khat ahina hi, gamsung in kakithang-etpi tau khat chu ahi. Ahile ama hi, tohkhompi lamkai ho, mi masa ho toh phat jeh jal a tunia hi kiloikhomna ana chal jing jing ahi. Tua hi Songpi Area Christian Fasting Prayer Fellowship hi kum 20 le ti lang chu hung nai tan. Amaho loi toh phat jal a hi keiho tua hi, hitia hi kikai hamham ahi ti hi kaga phondoh nom ahi. Hichun kangailu mama uvin, kalungset mama uvin. Khatvei naloipa hi, Lulu nadalhah song chun kaga chena le ama nadammo in, ahile ken kaseina chun Pathen pama chu kihin dammo hih beh u. Nang beh in namoute mai namu lou le, hoiya kati le ama ahi mong mong e ti chu. Amoute mai amu thei dam ta kigel hin, ahinla Pathen laitan la hi jin chu sei thei tapouvin ahi. Hijongle tua naote ho, houboi hin naote ho koma kaseidoh nom kin ta hi. Nanu hi aphat hi mipin kihe ahi. Ama hi tahsan doh la hi iti jongle, jit lama kihe inte ti tahsan ahi. Kanu toh kimuto ngen nati le Pathen a nakipe diu ahi ti kaseidoh nom ahi. Kanu toh nikhat teng le kimuto katin, kanu toh kichebe ing katin nati uva le, hoitah Pathen a nakipe uva, Pathen a hoitah a nakingap diu hi. Kaseidoh nom pen le, kadalhah la auto chan khat ahi. Achaina ahin, tuni hin naote chate u khanphu ivetna le ilung u asen, ahinla lona ji neipouvin. Tuna hung jouse le gamsung mite ho jousen, phat jousen amaho ding hin, taona lau ten taopin tin thumpi jing ute ti hi, nangho jouse koma taona kahin ngaichat ahi. Hiti chu hung hin tin, tuhin, lamkai masa ho, Kaungam pu ho loi in, dan khat ana sem u hoi lheh jengin, keiho jong ima kinei jou pon, Songpi Area Christian Fasting Prayer Fellowship jong hi, taona mai mai kingam jeng ahin ahile. Ngailut khosa na jal a pon nam khat cha kisilpi hen lang hile. Ama jong kangailut phondohna hin tin, kangailut nau phondohna hin tin, tute chate lhamonna thei dingin tia chu neocha hijongle pon lam khat hung kigongin, hiti chu, Secretary pa, Evangelist, Area Evangelist pa. Chule Youth Wing lang lamkai ho nam bam nam bal hung uvin lang, Executive Committee member ho, amum hung uvin lang chule lamkai Kaungam pu jong chu hung ding don tin. Kangailut nau, kalhahlel nau, tute chate lungmonna a kibol ahin, keihon chomcha CFPF lamkai hon phat eipeh jeh uvin kipa thu kaseina ban uva, keiho phat chan tante kakipah uve. Phat avat lang chal kit u hitin, insung mite phat hung ring ahitan, insung mite phat na hi, insung mi kahi ti jouse in nasei thei diuvin, aban chan hung kilha uvin lang, ti chu kahin tepsah hitin. Anulen, apalen te ho hijongle, insung mi Ijakai hin sei dingin phat pe ve. Sini man ni dan ni a, houlim jong kabol kha pon, ding jong kading kha pon, hijongle tunia hi alou thei lou a, kahung dingdoh a, phat kaman ding jeh in amasapen in, hitabang phat man tamtah jang ding le mangkhom dinga mipi hijat Pathen in einpuilut uva tunai lai kimankhom thei jeh uvin, amasapen pen in Pathen khat seh Pakai Jesu min chu thangvahna chang masan ti kahin phongdoh masan e. Chule, tunin kamin phat nom masat pen hi, houlim hall a, agamla pen a hung, Vanneihoi insung mite, Vanneihoi hinnate ho, houlim ahin bol tan. Ichan geiya in khohsah nauva, ahung nauva, mo chunga hin kipa thu masapen kahin seidoh nom e. Ichan geiya insung mite ijabol nau le ingailut nau, vetsahna, houlim aneina ho chunga chun kaja in, kakipah le kalung sunga kipana adim ahi. Chule, adang dang jong, Henglep constituency a kona hung jong aumin, chule, mun dang dang, phailang hihen lang, hoilang jongle, mun chom chom akisokhom umin, tuni in inaonu, inaopa uvin dalha jongle, inaonu tuni in dalha kit in hichan geiya, lhangsung le gamsung le, angailu, atohkhompi, achate atohkhompi, akaikhompi, school akaikhomna, agol le pai, u le nao, mi jat tah in tunia, agolpau, naloinu, naloipau, anu Beinikhoa, hichan geiya panna la chu jong, tunia hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei kit ahi. Adeh in, Songpi area kiloikhomna, fasting prayer fellowship ma, amopohna, kum jat khat mo napoh in, kei jong mopohna kanei in, ama hi, aning atah kahin he in, apanlah dan, ahat dan, aphat dan ho jouse hi kamu soh kei in, tunin, fasting chairman pan jong sei tan, BA secretary pan jong sei tan, hidang ho toh sei tapong katin. Tunin keiho insunga dinga hin, keiho hi, Haokip te lah a, Songthat kahiuvin. Songthat lah a konin, Kholep te kahi kit uvin. Kholep te a konin, Mamu, Haomun te kahi kit uvin. Hiche a kon chun kahung khel kit uvin. Bongphajol te, Leimatalang Henglep Sub-Division a um, Leimatalang area a um Bongphajol khu, tuhin Bongphajol te kahi kit tauvin, hitichun kahung kailhah uvin. Hiche Songpi mun a hin, kakho u chu ahile Bongphajol tan hijongle, hilai khu, hilai jong hi, keiho khu mama, Haomun te khu mama jeh in hiva hin, kei a pat na hi, kapenna gam ahitan, kei chung lang sese, ana cheng, ana peng tapon, kei a pat na mi lang sese hi, hilai mun a hin kana peng uvin, tuni in, kapate ijat khat abei tan, chule ka u te ijat khat abei tan, insunga ding kisei hen lang le, seithei bolthei kinei hijongle, tohthei kinei hijongle, tunia hi, keiho insunga dinga hi, tuni in, Veihat te pu, Demkhao, Minlopa, Letkhodem, aumin ama hi, aum nalai hijongle, ama simlou a hi kei hi, hilanga side a dinga hi, atahpen, insunga dinga alenpen kahi tah jeh in tuni in, kahung dingdoh ahin. Seithei jong kanei pon, bolthei jong kanei pon, ipi jongle, hitia hi, hung kidam lele a, tuni chun, Haoboi ahin. Haoboi in ji nei man hen lang hile, tuni hin, cha nei man hijongle, anu le apa, lungmong tah a, thi maithei ahin, Haoboi in ji nei talou jeh chun, chapang ama toh eibah laiya ilunggel, ingaitona, imacha umlou, tua hi kum ahung tam ding a, tua hung kigel hamham in. Kipa thilpeh ho jong hi adei banga, alah theilou, alah manlou, ahilou le tham, alunggel tam ding hin, kithopi ngai mama khat ahi tah jeh in, tunin jong, houbung lamte a kona, thilpeh bel khat, hoitah bel hoitah nanpe uvin, tuni in nasopinu, nahoubung nu, memorial ding tobang in nanpeh nauva. Kavetna le, Haoboi hi, alunggel akilham pon, hijeh a chu, insunga a u, apa kahi tah jeh chun, kei le jong nakhoh poi tah chu kahin lah ahi ti jong chu kahin seidoh nom ahin tin. Ipi jongle, ka insung la hin, kalhasam lheh jeng uvin, lhasam jat chom chom, tunin jong, Bongphajol langa te ho jong chu, jan khat ka phone a hile. Tuni le, Henglep a, Ripol a, vote khel che di kahi uvin, janhi in kakiche doh tai, janhi kabol diu se kakibol doh tai, ati le. Thi ni man ni hen nang ipi jongle, mihem, kei kachi kabol de, kasei de, katoh de tia, kakibol doh tai. Ahilou le, nahung lou dem mo, ti le, ka ong poi e, ahilou le, kahi thei poi e, kaboi e, kadam poi e, ti le, hung teitei, hung jao teitei, kiti thei lou, insung mi kei jongle. Tuni in, het chu, hetsah chu ikin u ahin, kei jong mi hetsah, mi theisah hi kakin ahin. Gamtin gamtang ka phone in, aloi apai ho, Hebron loi ho ka phone in, Bihar loi ho ka phone in ahinla. Tuni hin igamsung uva election phat ahi jeh in election a mi tampi tah aboi in, Singngat constituency sunga jong mi jong aboi in ahung thei pon. Tuni in hiche Ripol hi umlou hile, tuni a sanga tamjo le, mipi itamjo lai diu ti kaginchat ahi. Hiche Ripol um tah jeh hin, dalha che loi aumin, ahung man lou loi aumin, hitobang chun hatah jongle tunia, hitobanga, Lulun ngailutna le, umtalou Lulun ngailutna le, an neipi Veihat ngailutna le, chate ho, keiho insung mite, sei theilou, bol theilou, hijongle, hitobanga, nei ngailutna uva, naphat man tamtah u, sum le pai nasen uva, gari neilou gari in kilah uva, scheme a khan sen uva, reception langa sum pe loi, hilanga pon pe loi, hichan geiya pan nan lah nauva, keihon imacha le thu ding kanei poi, keiho ngailutna tobang sum le pai nan sen uva, tha ding nan sen jeh uvin, ahung jouse le, sakhao hin soh jouse, Pathen in ale sanga tamjo in phattheina boh hen ti chu kahin sei thei in tin, tuni jongle, chuba jongle, ani a kihou ni tobang condition a kihou ham ti chu kadoh le, khat le ni kadoh le a le, sei thei behseh nai pouvin ipi jongle, ana kihou na le tunia, Hahat kosana kibol, pute bol hen lang insung mite bol hijongle, Hahat kosana kibol an ko ngai ding katahsan in, hicha hung jouse, kamlhai louva, an louva, kile lou hela, um nahi diuvin jong, avel vel katin sonin, kaseina, kasei val, kasei ling lam le, Pathen min nei ngaidam nan, kasei kha um le, iboncha tuna tha le jung seng ho jouse le, sum le pai seng jouse, Pathen in ajat jat Pathen boh tau kakipah e chu kaphat tan. Tunia sopinu Veihat, Hahat, ahinkho ni vei ni chunga angailu asopi sanggam chule tuni khoa haosa upa, chule hou lamkai ho, ama ngailu a hung jouse, abonchauvin salam kahin bol e. Tuni hin jan a pan jong kani houlim tan, ineipu thi nin jong kani houlim in. Kei kahile, Laimu natin, ai khochin, aloipa chu kahin. Ama umlou phat in, kanu le kapa, Pa Paothang le Nu Tingkhoja kani sei. Chongboi hi hinkho a dingin tin amani kana dong masan, aman aphatsah dungjuiyin, keinin kijangkopna kani nei lhonin. Tunin, janhi phat ni jong kani dallut khom lhonin, tunin jong kahin kouvin kahung uve, ti chu, kahin mipi lah a kahin phon hihen. Tuni kho hin chate ho hi, pate ho jong jan mun khat um tapon ahile. Akei beh hi kaga din lou ahile. Chate ho thom hao jep tam tia chu. Kahung din hin thusei thei jong kahipoi, hihen lang jongle. Eihon ikineppi pen u hi Jesu Christa huhhingna inei na pao jal a hi. Lungmonna lhamonna inei mai diu hichu hiding ahitai. Tunin nang le kei kilhamon thei tapoi. Jesu Christa inei na jal uva chu kilungmon uva kilhamon diu hitante. John bung 14:27 na chun, hiche lungmonna kadalhahpeh nahiuve, kadalhahpeh lungmon hi midang peh toh bang mong mong poi ti pa hi. Kei jong kasei chim thei lou hin, mun jousea kasei sei jeng ahi. Hichun lung jong lungkham hih un, ti jong tija hih un. Hijeh chun tuni khon jong kachate ho, tunin joun jong napate hon jong seitan ho, lamkai lang ho ijat khat jong prayer team hon jong ijat khat seitan asei u hi adih ahi. Tuni kho hin eihon inu ingai tau, inu nangai tau hi amai toh ikimuto kitna ding pau hi thil dang aumpoi. Eihon kitah tah a hinkho iman uva, ama kingai uva, chondan, dindan, toudan, chingthei tah a hinkho iman u angaitan ahi. Hijeh chun tulai mi tamtah hinkho mandan dihlou aman teng ahile, ahinkho achomin, ahinkho Pathen in eitepeh u chu, tilai mi kum 100 val cheng ana dam hin, kum aja ja ana dam ahi. Tulai hin Bible a imu chu kum 70, kum 80 chu adam thei tah ati hi. Tulai hin hiche mu jou jong chu kim tapon, hiche mu jou theina diu a chun neh le don hihen lang, chuteng le hou lang, sakho lang, pa jong hi ikelkhoh uva chate naote dinga kasei nom chu, tuni kho hin mihem achesa ho ivet na ahile, Pathen hi isuhmil chop hita ham ti jong hi gel aum khopsen kagel in. Hichun chate ho jong Pathen a kipeu hitin, Pathen a kitohlut u hitin, houin kai thase pou hite, Bible sim thase pou hite. Kum khat na Bible khat vei peh souvin, Pathen thu ahin kihilna, kiphona, kipuijangna, chonphat kisinsahna, hiche i lekhabu 66 hin aume. Hichun chate ho, tuni kho hin kasei nom thupi pen chu Bible ti khen pou hite, ti hi ahi. Hichun ken jong insunga na u te nao te kahilna thupi pen hi Bible sim, houin kai, ti hi ahin. Houbung khat na thakhat a um talou jeh u hin imacha jong isei khom thei tapouvin, hijongle i umna uva chu, hoiche jongle i Pathen u thakhat chu hung hi ding ahi jeh chun, i umna houbung a i pastor ho, evangelist ho, chuteng le missionary ho, thusei, lasa, vaihop chu i nun diu, i ngai diu. Chutile Pathen in chihna, themna, haosatna, ijakai ama khut a um ahi, ti pa hi chate naoten sumil louva. Tun nanu napan dalha jongle, keiho nu napa ijat ham kaum nalai uve. Lungkham hih uvin, nalungdonna um a jongle, nahin kidoh diu ahi. Ijat ham kaum nalai uve, nalungkham lou diu ahi. Hijeh chun tuni kho hin, nangho ding kagel jeh a kahung dindoh ahin. Kei jong hi puna ten kahin, kakah lou maimai bou uva nahin. Napa thi nin kahoulim in, kahoulim lha thei pon. Tunin nanu thi kit, khoh lheh jenge. Hijongle ama hi, i sopinu hoi nei lamin, ala sem ho ani sahsah in. Anu in, hoi nei lam nun, u Hahat, Veihat nanu hi la sem them Pathen a lhagao a hinkho mang mi, kitah tah a Pathen a kitohdet mi ahi jeh chun, Pathen in la gilgil hi ana pen. Peace Garden a na umna uva chun kahung, nanu vea kahung chun, sopi hoi nei lam nu in, ala bol ho ahin lhan, aban ban ahin lhan. Kalung among e, nu hi. Amavang hi Pathen angsunga um tei nante, ti hi ken jong tunia hi, ama chunga kakipana. Pathen a hinkho theng amanna ho le, maicham a minu khat hina insunga, vachoi la sa jinga hinkho mang mi, chuteng le maicham sema chate puihoi, mihem khat ahina thu chu ini jasoh kei tauvin, kei jong phat chomkhat sung hilai jong kei jong ni ki um khom jing tho ahi jeh chun, khosung veng sunga jong, Hemlun hi, Hahat hi, amani hi, Songpeh khulai a thuboi laboi ho jouse jong hi atamjo hi, amani hin, Tes Pu le Tes Pi, Pu Paothang le Pu Tingkhu, Pu Lal jouse amani hin chanham khat ana poh hon hi kamu in, kei vang hin le phat sotpi jong kan kithopi jou pon. Hihen lang lam hijongle, tuchan gei hin kakigelna khat na, sopinu Lhaiching um tahih jongle, Jongboi chu Tes Pu kachanu nahi, ati, aphi ni nahile, hiche hin Jongboi hin kei kahi hon in, kani hon tah in, hiche lai hi achate bang bang in kahin, kani, kanu pau in kaum hon in, chate ho jong tunia hi aum cheng cheng kahin pui hon a tuni kho ahi, ahat. Nalungmon mo lou ding, damsel a Pa kom najot ding, nalhasetna aum jongle, keiho jouse jong nin ngaidam ding u, ikingaidam to ding u, eiho Jesu Christa neite hiuvin, tunia hi nadalhah chate ho hi, amaho jong Pathen in umpin tin, Pathen in kithopin tin, chule tutua khosung hin veikol kapa Paothong ahin, Thangbem ahin, amani jong Pathen in umpin tin, khosung jong kije tah in vai hin hom hon in tin, khosung veng sunga neilou chalou ho hihen lang, aseng le agenthei hahsa ho jong amanin, ati tun ajou in jong Pa Pao, Pa Satkhojang jong hung houlim in ama lungmon aum in, amaho chang hin tua hi Pa Paothang, Jacob Thangkholimpu toh ban ho hi an toh diu ahin. Thangkholim khat vei hung ding o. Jacob Thangkholim um lou ham? Ama hi Pa Paothang min kalosah ahi. Um lou ham, Thangkholim um lou ham? Hilanga hung o, hilanga hung o, chomchat hung o lang hin. Hung o lang an. Jacob, hilanga hung tadi o, hilanga. Jong age tipou hitin. Tuna sei lou chu ita sei ta diu. Tuni kho hin anute ho jouse, apate ho jong aum cheng hung um ve. Pa min, ipi jong le kei jong tuni kho hin. Chilang ve te. Anute ho, Houboi, anute ho, apate ho, um jouse, hung ding un lang, Jongboi hung ding un lang, api hung ding khom tadi uvin nabon uvin. Tingnu, Nenem, Boi nei un, um sese hung ding tadi u khat ve. Kahi, hung ding u khat ve, hung ding u. Pa to khat hin tin. Ai pi jong le, kipa mai to ta vo. Limai Jacob hi apu min kalosah ahi. Jacob Thangkholim kasa, asa ahi, api nasa ahi. Hichu hin tuni kho a hi api jong le. Thina kiti hi mi jouse ni to ding ahin, tuni a lele ato hilou ding ahi. Mi jouse hung thi diu ahin, hiche nikho teng le ikiup pau hi, hiche hi aloupi ahi. Kol le vai ho khu kiup lou ahi. Eiho mi vangpha hi Christian te hi. Eiho sakho nei hi, sakho nei lah a hoi pen hi. Kolte ho khat le ni tah hi kijong, kihal lou, kichai tah beh u ahi. Mi tamtah program kisem a, achonphatna ho, ating la minphatna ho, vachoi la sah themna ho, ti ho, sei umlou ahi. Hiche hin tuni hi eiho mi vangpha hiuvin, Pathen cha neite hi vannoi leiset a dinga aum pen a chu ikikoi u angai e, ti pa hung hin tin, mihem ihiuvin, sei in ouva, sei lhinglel um intin, sei khel um intin, isei lhinglel ho um a jongle, kingaidam u hitin. Tuni kho hin, anute ho jouse, apate ho jouse, aboi anute ho, apate ho jouse, kakim uvin, kilungto tah in tihin, thi le man chungchang kakidel to jing uvin, hinkho kamang uvin, pasal jang chate ahin, Pa Paothang ate ho ahin, Pa Paothang ate, Pa Paothong te ho, pasal ho, adang dang te ho, hiti hin, kakidel to uvin, Pao Thom, mipi ho koma, sai chan tu tan ti, sei valong, ngaidam u hitin, Pathen in, Houboi insung hi phatthei boh tahen, ti chu keima, apa katina chomcha kasei chan chu tan ti, kipah e. Agangpao phat nei nom e, agangpao phat la pe te. Pathen in eilungset uvin, thina manna chung jongle kisudal thei le kiup thei a eikoi nalai jeh uvin, Hatchungnung Pathen kathangvah in. Tuni hi keiho janlhah hung ding kati ahin, tuni hi keiho lang vote lhah nikho ahi jeh chun, suhtoh ding, boltoh ding, kabam chu kan nusia thei pon. Kachate le kanu chu kan dalsah in, tu jingkah kei kahung ahi. Kahungna gamla jin gei thim in kahung lhun in, kadinna mun, kadinna phat jong hi hoilai koi phat ham chu kahepon. Ijemtia kilom lou mun khat lai kahung din kha hijongle, u le nao chu jongle program toh lou ni thi mun la. Chang khat chang ni kasei nom in, sei ding ijakai chu nasei suh ta diu jong tahsan aumin, thina chunga thu kisei hi, i target nu chu khat ahi soh kei jin, i goal u jong khat ahi soh kei jin. Hijeh chun tampi sei pong kating. Ahinla tunia kasei nom pen tah chu ahile, a u te ji ho hi, a ni te ji ho hi, pastor pa la khulanga um le, alen pen pa la um le, keiho mun chom a ka um le, hetthei a hi, Muloipa haosapa, Nini loipa bou in chulanga um in. Nidang lai chun aphat sin kakisukhom jiuvin, hatpi ahin, atehpi ahin, neh le chah ijakai chu ninglhing tah in eibolpi jiuvin. Nom kana sauvin, tulang hin kisukhomna phat jong um thei tapon. Chenna mun chom cheh phat in kingailu lheh jongle, kiviltona hahsa tah ahi. Nikho masa lai vetna le tulai dinmun a chu vetna kingailu lou toh kibang tan hijongle chu seipon. Chen mun in apoh lou ve ti hi, Saul kaga seidoh nom in. Veihat hi aphatna hoina thu chu, keiho hi asao pen a hi nikhat nini kivop ji kahiuvin, achenkhompi khosung mite ho, anu apa, ahilou le sa le langa hon, tabang mi ti het soh kei jiuve. Ahin ken jong kahetna khat chu ama hi, tu le cha ngailu, aneh ding, itabang gilkel hen nang jong, aneh ding khat chu atu acha peng ama man kil, ngol ngap cha mi, itabang a chu khankho nei mi. Nupi thah la dinga jong kaven, mi hina chun, koi hi lhing jou pon tin, pha jou jai pon tin jongle, khankho nunkho jong ahe in kahen. Hiche jeh hin atute jong angai mama jing uve. Kavetna hile, homthong tah mihem khat chu ahi. Ahinla, mi vin, iti a ipi ni va pat a chu itia thi ding um ti chu koiman akihepon. Isempau vin bou het ding. Tahsa dammo phatpi anei jin, chusunga jong hin vil thei chu kivil thouvin. Ahinla keiho jong hi, khosung vengsung bat lou kho ji chapa chan ang kiung thei ji pon. Agim kan ham ikang chong kiung ji thou na. Ahin, adang ahin, ang kiung sila cha damna ding jong taona akimangin akisin tuchung hapta masa kahung u chun, agim thim tai ti keiho kin khat na kahung vang jan khat li a kahung uvin kachin kaga vel hon. Hiche chun, katao a chun, kading don phat chama kamangin. Hiche chun kalunggel lou beh beh kasei ham ti ding chu la. Akivia kisim jong chu ahipon, lunggel chu kisei thu un tin, nidang a chu ahile. Adammo na chu ahile. Lungmonna adam ho, adammo ho kiholna ding. Chang khat chang ni beh kiseidoh nom ji. Ahin jani chung chun kahoulimna chun, kei anung a chun kidang kasa. Kasei jouse chu vailhahna tabang. Ahin ama koma kasei thupi pen tah chu, Pathen neina hin, thi ding kicha hi, ijong kit hi. Jesu genthei thua nahin hin hi, adammo ding jong aban ana nagenthei je. Tichun kasei je. Amang chu akipah thou ve. Veihat hi mi lunglen ahi. Athi kon chana jong hi, ichan gei khoma chu dammona jal kona nam vanga chu, thu kisei hoi hekhen thim, lunglen tah hin khum mange ti chu kamun kei nasatah in kakipah e. Chun, jani, Jani na chu kihong khat vei hung kit ding kati u le, tulai ma boi a kiboi chun kihung man tapon kagel uva chu. Alung lap sanga, adam pet na lap ding ti kakingaito uve, nei la kan lap thei tapouvin. Hijeh chun naote ho chang ahin, kanupate ho nahiuvin, koi jong lou chun, nei ngaithem uvin lang. Tuna lung chu la chang khat chang ni kasei ahin. Mihem hina lhinlelna tampi minte kingaidam ute. Naote ho hin koi jongle mabana i khosahna ding uva, panla theina dan dan a i la khom u koi hi ama changa hing thei pachom aumpon. Ipi lam hiya nang jongle thu le theisa i kitho uva. Nanu napa um ta hih jongle, alangkhat a pasal golte jong nahiuvin. Asen behseh jong nam tapouvin, hinna thei lampi kihet cheh nei tauvin hijongle, ijemtia chu, nu le pa panmun sei ding ong lai khat na chu sei dinga, nani nagang hina chu nei ngaichat uva ahiu le, napa lung chunga kasei bangin akium jingin kiphalam hih uvin ipi jongle, phat chesa i kingailutnau hi sumil lou diu ahi ti chu chomchan kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun, aphachom mong ding iti jongle nache le ngai khat u chu tunia hi alangkhat a, chate jal a chu, pute insung ahitan, i ngai nupate jongle, pun kakhu ho ti chu kilom behseh pon hijongle ngailutna chom be mong mong in. Tohkhel a jongle kihethem u tin, hahpi kangailutna jal u natute ho minin, kikim num pon khat hin khun tin, ti chu kei phat chaina hitante. Abanin insung chate phat. Thina man ni lunghem nikho hijongle, adam lai teng hitia kilamuto thei amasan Pa Pathen kathangvah in. Ajeh chu mi tampi hi thi nikho hijongle alung kimu lou. Hitia kei hi alungmun a tou thei lou atamin. Ti talouvin leiset hui nungdol in COVID-19 ho jeh in amun a insung mi teng kapi thei lou atamin. Ahin tuni nikho in kapinu chunga hin, thina chung hivang kakipahpi na hilouvin Pathen phatthei eiboh uvin. Akoma lungna chu mi tou, itou thei uvin, ikap thei uvin. Hiche jeh in tuni nikho hi Pathen phatna ho kageldoh in kipa thu kahin sei hin tin. Chate, insung chate phat a kahin man ding ahin. Chapang cha kahin bang uvin hijongle, hute cheng alinte cheng se abonchauva hi langa hu an hun lama boi jeh uvin, numei hon in ngansi uvin. Numei ho alin ho kasei le, nang kachin tile tulai hi numei ho thu akinun lou ahile boi jing ahin. Hijeh a hi numei thu a kahin nun hin tin. Hijeh hin tuni hin insung chate phat nai chapang cha phat kahin man ding ahin. Tuni nikho a eimulim sanu kapinu hi, asei jousen, sei soh kei tauvin, taona lam ha, thu lam a hat ahin. Mi mol hi ong le, Pathen thu hung but le ji khat um jin. Tu chungin jong, aman eimulim chunga hin thil dang dang akingaicha poi, adam lai a, atute a dinga maicham ana simpeh ho hi akingaicha in. Hiche hi lunga lang jing khat chu ahin. Jan hi khatvei ni chun insung chate ho se, chengse hi kakihouto uvin. Tu Saturday tinga le, ipinu uvin dingin maicham kasim ute tia chu kana kihouto sau ahitan. Ahin tuni nikho hin vangset umtah ti diham khat in maicham kasim ding nikho hi tuni Saturday nikho hi kana got u ahin. Hinlah maicham sim tah sangin kapinu joh vailhahna khat ahung lhung tan. Langkhat na gel le lhaset um jong kisa in. Tute in bolthei pen tia maicham kasim nikho aman eidalhah nikho ho hi kaga gel ahile, lhaset um jong kisa in, ahivang langkhat na gel ahile, Pathen a hing mi hijeh hin, tuni nikho keihon maicham kasimpeh sang uva, chunglanga Pathen in kilom tah a lamto ding ahi ti kagel kit na ahile, Pathen kale thangvah kit in. Hitobang khat ahijeh in tuni nikhon jong insunga chate cheng imacha kabol thei pouvin. Mimo tah ngan kahiuvin. Ningkum in jong, kapu in eina dalha uvin. Kapu in eina dalha chung u chun, thina man nan chung hivangin insung chaten phat kala vang uvin, kapinu jong keiho jong eilhamun uvin, chate jong eilhamun uvin. Ahin tu chung hin vang hin, langkhat na hin lhamun thei ding um tapon. Hijongle, ama dingin achate jong kahiuvin, adih tah in seidol in atute ngan kahiuvin. Keiho chengsen jong hin tuni nikho in phat kalah chung jongle, tuni nikho jong kapin jong alhagao vin eina ngaipi tauvin tin. Atute chengin jong, imacha bol thei nei hijongle, tuni nikho hin kangailutna le kajana kapiu e ti hi tuni chunga hi alungdamsa chunga kahin phondoh ahin tin. Chuteng le, ijo a iha, adingdoh jousen iha sei jing khat u. Insunga kapu pa, kapu boi jin nei ti thu iha sei uvin. Mou mu ding thu iha sei uvin. Kei vang anei lou chu pha kasa jo e. Damlou chu ngai jin ijo le mi khat puilut hen lang ahile, um khop hen lang ahile, Anu ajan di toh khat, anu abuipi di toh khat hi ding ahi. Jeh na vahsel a neilou kipah in. Tulang didi hi, leiset khantou dungjuiyin lampi jong anom tan. Hijeh a numei jong hi, ajin a jong le in lang kilei hat lheh jing uvin. Sumpe jong hi, paka lhung hita, ajin ahilou puilut khat le. Hapta seh a nung a dalha ding aumin. Tabang hijeh in, aneilou hi, pha kasa jo in. Hijong, chapang cha hijong lang kapupa jong natupa thusei in, nei ngaipi in lang. Napui ding khat jong kilom tah khat pui in lang. Tu chunga kapinu banga hi, data pang ding, insunga, Pathen lam lam lamkai ding. Adih in kaga dei di sa chu ipi ham tile, napuilut ding khat chu, hung lunghang ding ngai jongle, neina kichin ti khat na pao thei ding khat pui le jong kanom e. Kati lou le, tua hi, khonung ding ngai le, nanei ding ngai le, nangma jal a, naloi nalong chu keihon, pite kahin sah diu ahitan. Hijeh chun kapinu chu jong le, hapta seh a in lang kile nung khel le, keiho dinga jong um ding ahi. Hijeh chun nang jong, kino hih lang min ja seh jong le, koima don hih in lang. Hijeh chun akilom tah khat, data pang ding khat. Numei hoi tah khat in puilut ding ti hi natute, tuni kho a hi kapinu chung in jong le, kataonau khat chu ahin. Kati lou, dingdoh jou chun chu nasei vai le, hilanga ama lunggim ding toh, numei langa lunggim ding toh, kanom poi in. Hijeh chun, thil dang in lunggim dasah phat u hitin. Aman jong ven tin, aphat tah khat in puilut ding ngai le, insunga dong kiduhdohna hung hinte ti chu kangaito khat ahi jeh a chapang cha jong leng, kahin thah be hin tin, chu hin tin, tuni kho in insunga chate changsing jong kakipunkhom uvin, bolthei kham kham in, sum le pai katuhkhom uvin. Hijeh in tuni kho in, kapinu koma ngaidam kaga thum nomna chu, insung chate ho kavaigei tauvin. Jan lha bang khat in lha bang chu ana kisim le pha ding jongle, kikimna thei pen ti tia chu Saturday kana gon uva ahile, nang kom in kahung man tapouvin, maicham jong kasim man tapouvin, hijeh hin tuni kho in, insunga kapute chang ahin, chuteng le u le naote chang adih in kapinun jong, nalungdam sa chung hijongle, natute changin, neihenga maicham kasim ding kagon teu hi kahin sim man lou, kahin sim man lou jeh uvin ngaidam kahin thum in. Hijongle, natute nangailutna ho kasumil pouve ti chu kahin seina hin tin. Phat kicheina dingin tuni khon kapi in eidalhah nau chunga, achate chang, atute chang in kangailut nau le kakilhamon ding le maban tenga jong, insunga dinga phatthei channa lungmon a ithim dingin, min a mu thei dingin bel kang khat le pon khat kahin gong hiche hi kute chang hin choi uvin lang, hichu kahin pedoh uva, khuna kanei uva hichu keiho dinga phat kicheina hitan tin, tuni kho a kapinu chunga eihung lhahpiu, nu le pa, u le naote jouse, atute hin jal in, chapang cha jong kipa thu kahin sei in tin, seikhel tohkhel um a le kingaidam ute, kakipah e. Hiche phat hi ahung kichai teng le, ponkhuna phat ahung kichai teng le, ajeh a houbung kikouna a, songpi houbung chu tun ahung lhungin, amaho phat hin tin cheu tah le, aman cheu tah le, United Messianic Youth Council te phat lo pai dingin hin kitem te. Ti houbung ten, bol thei dang kanei pouvin, hijeng jongle kangailut nau vetsah nauvin, hiche bel hi kahin choi uvin, nei san ti leu kipa te. Tuni mi tamtah dingin lungmonna kipana nikho lhung jongle eiho lai muna um ho dingin, lunghemna nikho ahung hitan. Jan hi, laiya nu uvin eidalha tauve ti thu kijah chun keihon jong, nommo kana sa lheh uvin, hijeh chun jan lhah chun, kal jang diu ti dan a jang khai khai chu khat le ni kahung kalsong uvin. Hitabang lunghemna nikho alhun teng le, thil neocha cha hijongle, ikidal hu to le le, ikipan hu to le le le, poh jang khai ti chu hijeh chun keiho jong kahung kalsong uvin, tuni chulai a, minu seh seh jong lou, mipa seh seh jong lou, ani a umlou chu iga gel a ahile, akoi jouse ding chun gel hah intin, chule insung mite ding jong hahsa inte ti chu, hetsoh kei diu tahsan aumin, hijeh chun, hitabang phat te ahung lhun tah jeh chun keihon jong bol thei dang kanei pouvin, kangailut vetsah nau le kalunghempi vetsah nauvin, pon neo khat kahin khu nom in chu kaloi ten choi intin, tuni chulai chu nikho mi kati keihon, tuni nikhon bol thei dang kanei pouvin, hiche thil neocha, pon neocha jong kahin khu nau chu insung mite anga kabol thei sun a chu tante keiho phat chaina chu tante kipah e. Tunia, keimo Lemseno, inu, Veikhohat chapa atah pen, Kemkhohao vin phat ahin thum jin, tun aman aphat lo dingin, Tuni hitabang phat hi koima pouvin amo mu jing thei hilou. Ajeh chu kakipah e tia hile, akim khat khat jong thasong lou kigo jin, ajeh chu tuni hi kipa nikho ahi ti hi kanu in kakoma ana sei thupi pen khat chu ahi. Chule jou a kapan, kapalin ahin sei vang chun, chapang kihi nalai in, ama koma chu ga jan lhah chun kikimuto henlang hile, tuni nikho kin gon, program neocha khat ma chu ga sei thei hin. Ilung mama the thu kin ahile, kigot jing vanga chu kalungchang in eino jeh a kigong dan in ka um in, kanite kom ngen in jong kasei poi. Kapa in tubul a namat kapa sei lun. Ama koma chun direct in kapheo hon in. Ahile, kanu in kapa kin chunga eina kipna le ana sei thupi pen chu ipi ham tile, hitabang nikho mihem a dinga hitia ibei ni hi, igaljo lah dinga galjo thupi pen ahi jeh in, ahung ho, chule nakin uva hung lha ho, nahung lhatpi ho, nabol thei khamkham hijongle, nahet khamkham hijongle, ankong khatcha hijongle, nanehsah ding, nalesol ding ahi ti hi ina tipna thupi pen ahi jeh ahi. Tuni nikho a kei jong kanei jeh jong ahipoi, kanute ho khat le ni kithopina jal in, tuni hitabang ankong hi hin kimoh got jing ahin, kigotna nikho, ni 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 thum jong phat umlou ti tabang ahi jeh chun, alhinglel avah jong tamtah hung um ding ahin, hijongle chuchu chapang cha kihi toh ahile jan lhah pat chun, kanu in asei thuchang ahi jeh chun kageldoh in, ahivangin koi koma ipi ti kasei a ahiloule, koi koma chu hitabang program hi hiti, hiti ti ho hi ga kihilsah ding dan jong kalunga ana umlou jeh a chu, thei khamkham le het khamkham dan a pate kihoupi tou mun a tia ga kihoupi thei ho toh hung kihoukhom lele a hitabang ankong neocha hi hung kigong ahin, hiche ahung kikhom mipi ho jousen neina hetthempi diuvin kahung taona ahin tin. Chutah le, ka secret khat tunia ijou a kadin lou jeh jong chu seilou ding kati le, ihung din soso uva ahile, Pindol a naote jongle khankho a chu tute hina jal a chu ahung din uva ahile, mou thu kisan jong in sei tauvin. Hiche hi hile, ipi ham kei toh napite, napinu ti ding ham, kanu kikah secret neocha khat ahin. Ama hin 2020 a pat a eina tipna hile, tahsa damsel a kum ahile, golvah teilou a chu mou a kasim lou ding ahi ti hi. Anang hinlang, anumei hijongle, apha, aphalou, tia kavet lou ding. Chutah le, kei jong lekha agut lou mi khat kahi jeh chun, kadei pen service la natup ngap talou ahile, kadei chu najia nakisan ding tia hi. Maicham kisan geiya ken jong hinge tia promise a kana kitepna ahin. Hapta masa chun kagel phat lou in hung kou in. Tuni kho chun, kei tuni a pat a chu, kakinepna ana lhadai mama jing hitai. Asei thupi pen chu, jan khat na maicham mai nasei hon chu, tun kei ajou lou ding kum tan, kei ajou lou, nang ajou pa nahi tan. Nadam ahile, nikho jong kisei dai tin, akoi jong ti dan katin, nadei pen le, nangai pen napui chu kalhagao jong hung kipah inte, tia hi asei a, asei chai chai chun, hiche nanaote chengli ahin chule, naute ni hi. Naute ni kingaina nanei jing a nanaote hi, nang chunga kingai jing nathei dinga hinkho pa hi nana pehcha ding ti chu ahi. Aban asei got phat chun, o, asoh tapon. Hiche hi jeh chun, mipi tamtah in jong, hinge, oimo thei mong chu kihi in, inu ipa dam laiya, ji neilou, cha neilou, kihi ahile chun, Pathen thilgon lou jong chu ahi in. Hiche kivang chu hilou a, ken jong neocha kana, ahithei hong kham a tia, kana pehcha thuchang khat ahi jeh a chu tuni chan geiya hi, kanu sei jing lou ding chu kati le, jou khat le, kachapa hin, ahaimil a ahilou le, anei lou jeh a hi, hiche hi anei ngap lou jeh le, ipi ham, asin ngap lou jeh le, aboipi ngap lou jeh a hi, anei lou jing man ahi, tia eigel kha dem tia ama, tuni tailou a hi, atahsa hi, kakom um talou ding ahi jeh a, ipi jong kanu toh, neocha kamchanga kana kilhah na chu. Kasei thei kham kham a kahin sei hin tin. Min hin adol a isei khel u ma hile, Pa min in kingaidam u tin kasei thei chan chu tante kipah e. Hi achaina lam hung hitan, lhadohna, lhalang hung lhung tan, isei jouseu le ibol jouseu, Pathen loupina, Pathen loupina chang tahen lang. Tuin, lhadohna le thivuina, Evan David hung hi ding ahin, tua aman lhadohna anei a. Kakona lhanmol chan gei chu ama mopohna ahi ding jeh in tuin ama phat katauvin ahi. Phat masapen pen in, thina chung hijongle, adam lai changin, achinu kei a dinga ka u ahin, tahsa lam dol a, lhagao lam dol a jong ka sopi ahin. Tunia i sopinu, U Veihat khankhat dinga a u hintin, khankhat dinga anu hintin, khankhat dinga api hintin, khankhat dinga acha hintin, khankhat dinga asopi hiding ahi. Ama hin, tuhin aleiset hinkho hi, akholjinna phat chomcha hi, pat apat, aphat atipi hi, hinkho sung hi, amangchai tan. Amanna sunga hin, tuni khoa a Bible chang ihin simdoh nauva hin, ama hin tua kipat a hi, mihem hina a, chan himhim hiche nipi noiya hi anei talou hi. Hijeh chun, tunin, ahing lai chang eihon vang, kipaman jong ikibol thei nalai uvin. Ahing lai chang eihon vang, lunggelna, lhagao lam lunggel jong inei nalai uvin. Tahsa lam lunggel jong inei nalai uvin ahi. Tunin i sopinu hi, ahoina, aphatna, lhagao lam a kipina, ahilou ahile, akitahna, khankho aneina ho jouse isei ho hi. Tunia hi, apha ana boldoh pa hi, eihon jong kihilna inei diu hi tunin, ibonchauva hin ikitilkhou nom in ahi. Hijeh chun, ase abol ho hi, lapou hite kati nom in ahi. Mihem hina hin koima perfect pon. Khat a dinga pha jong chu khat a dinga ana se kha ji. Khat a dinga, ipi ham, manlu tahtah aboldoh jong um ding, khat dinga chu kamchang ngailou tah khat jong, ilou chu khat ana sei kha jong um ding ahi. Hiche hin mihem hi aki perfect poi ti hi avetsah in. Hijeh chun a perfect louna ho, alhinlelna ho jouse ho hi tunin velouvin, aman lhagao lama ana tongpanna pa le a insunga aji ajana, acha ngailutna ho hi minu tampi tah in jong i copy diu ahi, tunia hi kadeisah ahi. Ti ibonchauva ahung khom ho jousen igel uva, apha pa hi, thina, thi uma ihung nauva hi, ijildoh diu hi. Tunin i Kuki, ahilouleh eiho inam society sung uva hin, ibol hat pen u le abol bei pen chu ipi ham itile ahoilou sei, ahoilou bol, ahoilou a mi umchan imitate bol kiti pa hi. Ilou chu khat ahi, ichi hatpi, ichin hatpi mama khat ahin. Ichenna lhangjol sung u hijongle hiche, eiho tu condition a, i society u sunga dinga jong poimo tah thuchang khat ahi ti hi kaga seidoh nom ahin. Hijeh chun tunin, lhagao lam thudol a hin, adinmun ho hi ivet ahile, ilungdong diu tampi tah um ding katahsan ahi. Ajeh chu ipi ham itile, Christian a ana um in, Sabbath a anu apa toh ana um kit in, abana Christian a hung um kit in, aji toh, abanin tunin, Messianic houbung lah a, Family of Yahweh houbung, chulai a hung kivui thei pa hi. Nalungsung uva nalung op kai nau, ahilouleh ipi ham khat hi um tei ding hi kaginchat ahi. Hiche ho jouse hi, chomcha hijongle explain, clarification neocha, ama chungchang a hi kahin nei nom in. Tunin iboinu, chate ho jousen jong, I het diu hi nanu, nahingnu nanu hi mi vangpha tah ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hijeh chun avangphatna hi tua hi kahin sei ding ahi. Vannoi leiset hi ive, ihe uvin tulai khovel umdan. Mihem in akichat pen, ajou khat le Third World War hung um kha dem tia hi mihem hi dip kitam ahi tulai tah hi. Agam agam a, a country a sei dinga, vannoi leiset hi Ukraine le Russia jeh a hi, ajou khat le Third World War hung um khante tia hi dip chat tenga um ahi. Eiho vang, chulai mun a hin i sopinu lungdamsa hi tham kipah tah a i lhahdoh thei u hi gel a hile. Thina chung hijongle, vangphatna ahi ti hi kaga phondoh nom kit in ahi. Mi tampi tah alung kimu lou. Mi tampi tah asopi mel mu lou. Mi tampi tah angailut pen jong aji hial lang, acha hial lang, nu pa hijongle mel mu lou hi tampi tah um ahi. Tunin vang eiho, chate ho, tute ho, inu lungdamsa, ipa lungdamsa, thina chung hijongle, vangsetna chung hijongle, leiset hinkho dingin ivui thei u hi mi vangpha ihiuve ti hi, chate ho jong neocha hijongle, thamchang khat cha hijongle, ikilhep lungmong na diuva, ini manchah diuva kahin sei hin tin. Secular state, ahilouleh secular country hi dungjuiya hin, mi anop nop, min anop nop a kihou ahi. Kol hon hi, milim semthu ahouvin, meilhei hon jong, ipi ham, lengmosel phung ham ahouvin, ei Christian hon jong ihouvin, Messianic jong ahouvin, Sabbath nikho mang kiumin, Sunday nikho mang kiumin, Friday nikho mang aumin ahi, vannoi leiset a. Ichennau gamsunga hin, hiche kongkal lah a hin, abang kom le secular state ihinau, ahilou country ihinau, dan le mun neite ho hi, abang kom le India government ahilouleh kivaihomna dungjuiya hin, athanei nei in, haimil in ahung um kha jin. Hiche bang bang hin, eiho Christian lah a jong Messianic te a dinga hin chanvo um lal dih dih hin, ahung um kha jin igel a hile, ipi ham, lhaset setpuna ahung um kha jin, ahinla ihet khel jiu hi kati nom in ahi. Hijeh chun i government kivaipohna jong chamlhatna ahin, houthudol a jong chamlhatna ahin, anompan anom nom ahou ding ti hi India Constitution in eiphalpeh u ahi toh kilhon a hin, tunin jong hiche lai lah a hin mudan, tahsan dan, chena lhompi, kibah louna tampi tah hi inei in ahi. Tahsan thudol a hin, mel a kimu thei lou, mu lou Pathen hou jong hin lah a hin mi tampi tah i um in ahi. Hiche lah a hin keihon jong Messianic kiti, ahilouleh Family of Yahweh houbung keiho jing in jong hin, mu lou vannoi leiset sempa hi katahsan u ahi. Hiche lah a hin huhhingpu Yahshua, achapa changkhat chu kei dinga ama thisan a eilhatdoh ahi ti tahsan, chapa tahsan kahiuve ti jong hi kaga seidoh nom in. Hia chu kithetna umna lou dinga kaga seidoh, clarify kaga bol ahi. Mihem in ibol khat ni lungna chimsetna bol ding ahi. Mi kilou pa jong kilou chimsetna kilou ding ahi na. Ikisih, akisih pa, hingkei a kisih ding ahi. Agitlouna ka lungbol talou ding na, akisih nikho kho le ti hi. Hiche hi, ipi ham. Apha e vang chu kati ahipon, ahivang, hiche hi, hi ahile, mi lungna chim thei hi. Hia chu, thi nikho tia jongle, akap, nompa ha kama kama, akap chim phat anga ahile, ama dinga lungna chim ahi jeh chun. Boi, ha kamin kamin lang ahivangin, hiche kaseipeh pa nanu chunga hitabang hi lhagao thudol a um ahi. Hiche chun, hiche vang hi nageldoh diu, heart fail liu ham ahilouleh ipi ham khat a hi, hinkho lunggel nanei lou diu ahi ti hi, katunu baby koma kana sei ahi. Hiche chun tunin, kangaito le, Laibuna houbung, Bethlehem houbung ho ahin, Diphailen a um ho ahin, Songpi a um ho ahin, Pallenbun a um ho ahin. Hon hon cha cha kihi jongle, pan ithei kham kham uva ilauvin, tunin, hiche chungchon a khosung mite hin lhangsung ahin, isopinu ngailu a hung khom jouse toh kipah tah a, ama lungdamsa hi lhahdoh diu ahi thei hi kangaito le, Pa jenga kipa thu isei diu hi ibat joh u ahi ti kaga seidoh nom in ahi. Hichun kipa thu sei u hitin, tuni in lhahdohna inei diu toh kilhon in golhang ho joppi a kong hi kilbehna inei utin. Lhahdohna kahin nei le, taona kahin mang ding, jou teng le. Lhanmuna hi chomcha khat, phat chomcha khat mang u hitin, sot lou ding ahin. Mesia mina sopi ka u Veihat. Tunin, mihem a hin, Pa Yahweh in, hinkho khat eipe uvin. Hinkho khat eipe sung uva hin, tahsa hihen lang, lhagao hijongle ihin mang tauvin. Hinla Pan eikipeh phat u, nanga dinga hinkho pa chu, jan nikho pung 3 a nahinkho ana bei tah jeh in tunin, mihem mitmu a dinga nang hi athi nahitan. Hinla, Pa Yahweh lama dinga chun, Yahshua Messiah min jal a hin a imumil ho lah a imumil ding nahi tah jeh in, Yahshua hung kit a, avanpi pu sumkon ging toh ahung kithoh a, a-ogin, nachate khu geiya hi kimelmu kit talou ding ihiuvin. Hijeh chun, mithi le mihing hi umkhom thei hilou jeh uvin. Chulai insunga, nadalhah, na insung mi, nachate ho ahin, natute ho ahin, na u nanao ahin, houbung mi ahin, khosung mi ahin, lhangsung mi ahin. Tunin, nalongdamsa chunga hin bolthei iba kanei pouvin, ti kabolthei sulu. Nangma longdamsa hi, Yahweh thupeh banga leiset a kiletsem, leiset a kile kit ding ahi. Hiche insung muna kona hi, Yahweh lhacha, Yahshua Messiah mina, nasopi, solchah David in, tunin, hiche lai insung hi, tahsa hihen lang lhagao hijongle hin nung ngai kit louva, lhanmuna, nomtah a kicholdo dingin, Yahshua minin kahin lha tan ahi. Hallelujah. Pathen leiset, nei kikhenna, insung mi jong kikhenna mun, chungleng vacha bangin, muntin lhangtin akavah le, muna ding dang umlou. Leiset a hin Pakai, nang tailou huhhingpu. O Pakai, kalhahsam nikho jongle, halna neipe jeh e, kakah nikho jongle. Kipana neimusah ahi, kalunglen nikum jongle, lungmonna lhagao neipe hi, kakipah e Pakai, nalhagao vin neipui jing o. Seikhel, seival jong um intin. Iseikhel te ho, Pa Yahweh thu toh kitoh ho, Pa nei ngaidam uvin tin. Isei chang khat chang khat u aum chun, ahung khom chang jouse le insung a dingin, lungmonna thah, kipana thah. Pa ni Bible chang simdoh a konin athei eibohpi jo tauhen lang loupina ama chang jo tahen. Hallelujah. Hichun kasei be nom khat chu, lhana hung kichai teng le, adia houbung mite ho jouse, ahung khom ho jouse le insung mite ho, in muna hi phat chomcha iman diu hin, lhan lang program kichai teng le, hichea hi ibonchauva ikim kei diu ahi kahin ti, mite taona hin mang kate. O ngailutna le lungset khotona a dim, Pa, Pa, hiche leiset a hin, tahsa a dinga insung mi, tu le chate dinga, nu dinga napeh. A unau ding le acha dol dinga acha napeh. Asopi dol dinga sopi a napeh. Kasopiu Veihat hin, nangma phat, nangin nakip phat khumkho hi, achomcha hijongle Hepa, ahin man sunga tunin aleiset hinkho, Hepa, nangma in Janhi pung 3 a nangman na la mang ta jeh in Pa, tuni in angailu chang ho jouse kahung kikhom uvin, alungdamsa hi kahin la uvin. Nangma thu le la te a, na vahchoi la te a, khat le khat kihetnem to ding le kilhamon to dingin kahung kalsong uvin ahi. Hiche chunga hin keiho ni ima bol thei le toh thei ima kanei pouvin ahi. Hijongle kabol thei sun u kahin bolna uva hin Pa, mihem hina a, na thu kasei nauva, na la kasah nauva, kikhen kingailut vang a, vang beh jeh uva kasei doh u kamchang ahoilou, nangma thu toh kitoh lou um chu nangma in nei ngaidam uva. Na thu toh kitoh a, na deidan lampi a kasei doh uva kakitilkhou khom le kaboncha diuva phatthei nangin neibohpi diuvin amasan na keng bula hin, na mi huhhingna Yahshua Messiah min in kahung taovin kahin thum in ahi. Achapate ahin, chanu ahin, tunin ati in, amaho hi Pa, leiset mihem keihon lungmonna kape thei pouve, lhamonna kape thei pouve ahi. Pa, nangma in, kahuhhingpu Yahshua, nangma neiya nalel, nangho lungkham hih un. Keima nangho ding mun sema che ding kahi, keiho, keima umna chu nangho umna diuva, keima nangho kahin pui diu, kahung pui kit diu nahi. Hijeh chun Pa, nangma ho umpi jing ding lungmonsah Lhagao Theng kahin sol ding ahi ti nangman nana seiyin. Hijeh chun Pa, tuni in leiset tahsa hinkho a kabeidong nung uva, hitobang misim Pa nangman, o, nanga dinga imut milna, o, tahsa a dinga thina kaneina chung uva hin Pa, nangma insung mi ana sunem tua napan lou chun, keihon, He Pa, leiset mihing kampau le seidoh maimai in lungmong thei pouvinte, He Pa, hijeh chun lungset tah in nangin katute ho hi nangma Lhagao a kona hin Pa, lungmonna hin pe dingin nakeng bula kataopi nahi. Lungset tah in nangin Pa, anu umlou nunga hin thomhaona lentah hung um intin, anu atouna mun, alupna mun a hung hong intin, aseina mun a, aphona mun uva hung hong tante, hijongle He Pa, nangma in nachate ho hi nangma in napuihui a, Pa, nangma thu le nangma dei bang le, nu le pan kamchang khat khat a, He Pa, thilpha bol dinga availhah nahou le, nangma thu a, He Pa, nangma in, o, dingtan dinga, He Pa, ahin puina ho jouse hi sumil lou hel a, nangma loupina ding le He Pa, nangma a dinga hinkho ahin mang theina diuvin, lungset tah in nangin tahsa hinkho, lhagao hinkho nangman hin pui a phatthei hin boh dingin nakeng bula katao nahi. Tunin kathinau hi kipana hung hihen lang, tunin kathinau, kabeidonnau, kalhinsonau hi, kanuinau, kakahnau, nangma in malampi a neisempeh dingin nakeng bula kataovin ahi. Kalungsetna le ngailutna dim ka Pa Yahweh thengpa, o, mihing le mithi hi, He Pa, umkhom theilou kahitah jeh uvin, hiche insung muna kona hi, He Pa, lhan muna kicholdo dingin nasohpa keiman kahin lhan. Nangma min chungnungpen, kana mi huhhingna Yahshua mina kahin lha ahi. Hijeh chun Pa, kanupa thilong chunga Pa, mihing mina mu theilou hi le kaunatna sanna, insung mite a dinga ahung khom ho jouse a dinga, He Pa, buna le thillouna, natna ho jouse nangin lamang in lang Pa, hiche insunga kona hung kipuidoh lhan mun tin jongle Pa, nangin nachate ho hi ka program ho kajo kahseuva, na Lhagao Theng a nangin khanchea nangin neipumpi uva, damtah le kipatah program jouse mangchai dingin nangma henga panpina hin thum joh in, tunia hung khom ho jouse Pa, na mi huhhingna Yahshua mina nangin phatthei nangman hin boh cheh dingin nakeng bula hin thum in, Nazareth Yahshua Messiah minin nakeng bula kataovin ahi. O Pakai, kalhahsam nikho jongle, phalna neipe sih e, kakah nikho jongle, kipana neimusah e, kalunglen nikum jongle. Chang khatna, lhan khu a kum sung ho, alim amel u jong, mel suh kei ding ahitai. Keima lhagao vang, noimi gam thaneina kona, Yahweh in eilhendoh pi ding, Yahweh in eina san ding ahiye. Ahinla sumkon gin minung ti chu sumkon hung gin ding chule athi ho chu mon mang thei louva kaithou a um ding. Chule eiho ikikhel ding u ahi. Ijeh inem itile hiche mon mang thei hin mon mang thei lou chu akivon a, thi thei hin thi thei lou chu akivon, thi thei hin thi thei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avalhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Ngaitah, U Veihat hi tunin ingai mama uvin, ihomtho mama uvin, ilungset mama uvin ahinla, ama hi leiset mihem hinkho a dinga hi thina iti pau chu ama chunga athi tah jeh hin tunin chulai lhan mun a hin alungdamsa hi ipu Adam a athupeh bangin leiset a kisem, leiset a kile ding ahin, hiche hi ahi tah jeh hin it lheh utin ngai lheh jong leu hen, umkhom thei hilou tah jeh in ilhah nom u le ivui u ahi tah jeh in, tunin ama hi mon mang thei dinga kiti u ahin, Bible in eithupeh dungjuiyin, ahinla mon mang thei lou a hi kaithou a hung um ding ahi. Manmo a kiti u ahin, loupi tah a hi kaithou a hung um ding ahi. Ina lekhabu dinga, Huhhingpu Yahshua itahsan na dungjui uva, hiche phat nikho chan geiya Yahshua asumkon gin toh, avantil pipu gin toh, ni nunung ni teng le ahung kah sia hi, hiche lhan mun a hi Yahshua ogin na dinga a, ana kichol a, ana imumil dingin, tunin Yahshua Messiah minin alhacha solchah Evangelist David keima in vuiliamna eisei u hiche. Hi leiset a kisem, leiset a kile dingin na kahin sei. Ale, Pa henga taona ana mang utin. Iman jou teng ule, lhan bol hon, nan bol talou ding ham na. Amo hin bol in tin, ajou a isei bangin in langa, in naite le houbung mite ho adia, adang ho chu hung thei hijongle, adang ho, eiho chang sese chu, insung mun a hi program khat inei diu hin tin, chuteng le ajou a insung mite langa konin request khat hung in, avel in in ponpi uve ti jeh in, insung mite in enkong abol hi, angailu a umkhom ho jousen, kamhei lou a, chesan lou a, hoitah a hi nehkhom diu ahi ti hi, insung mite langa kona request ahi jeh in avel a kahin phondoh ahi. Hiche lai lhan mun a hi, kasopi lungdamsa hi, angailu chang jousen Pa, vuiliamna, koidohna nahin nei thei a, Pa program te ho achai chan geiya nei koipi jiuvin jong nakeng bula, nei kithopina ho jal in namin theng thangvah in loupina, choiatna, thangvahna kahin peuvin ahi. He Pa, mihem leiset a kisem, leiset a kile kit ding, nangma thupeh chu guilhunna dinga kahin bol u ahi. Hiche nachunga hin Pa, bolkhel le seival, simkhel le sakhel, tampi tah um intin, choi jouse kitoh lou jouse nangin lamang inlang, namin loupina ding le nangma choiatna dinga, nathute chang khat chang ni kaseidoh nauva nang loupina chang inlang.